Furchtbar gruselige Musik. Holy shit, Alter. Holy shit, Alter. Holy shit, Alter, da geht's ganz anders. Da geht's ganz anders. Moment. Erst einmal der nervigste Ton ever. Geht da überhaupt der Ton? Geht da überhaupt der Ton? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Geht da ein Ton? Ich weiß nicht. Seid doch mal nicht so laut. Seid doch mal nicht so laut jetzt. Seid doch mal nicht so laut. Weißt du, was ich da sag? Haut drin! Ich bin's, der Birger. Lustiger Spaß. Heit is Dienstag. Heit is gar nicht Mittwoch. Wann haben wir schon einmal an einem Dienstag gestreamt? Ich weiß nicht. Habe die Ehre alle miteinander. Ich bin's, der Birger. Und ich beglückwünsche euch ganz, ganz, ganz furchtbar stark zu eurer auserlesenen Wahl und zu eurem auserlesenen Geschmack von Abendunterhaltung. Habe die Ehre miteinander an den Fanboy, an den Chris. Den haben wir heit einmal als allererstes, glaub ich, gesehen. Special Greets, weißt du eh, was ist. An meine Moderatoren. Ihr wisst es auch, was ist. An den Noah, an den André, an den Legen, an den, das war jetzt klar. Mr. Bavarian, Mr. Pace! Mr. Pace, Pace, Pace! Mr. Payson, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft, habe. Jalla. Du schon wieder. Letzte Donation für diesmal. Ich nehme dich beim Wort. Herr Pfanzelt, vergelt's Gott für dein 15er. Noch Meine letzte Donation für des Monat. Donation. Ich nehme dich beim Wort. Vielen herzlichen Dank. So, an den Herrn Brause, an den Flo, an den Real Skills, an den Herrn Ecker, an den Benjamin, an den Zocker 88, er läuft bei mir 38, Gustelzeit, vergelt's Gott für deinen Zwickel, an den Herrn Bauer, an die liebe Seli, an den Lenzbur, du heißt Lenzbur, nicht Lenzbauer, verzeih mir nichts anderes. An den Communism It's a Party, an den Florian, an den Onyx Gamer, an den Justin, Justin, Justin. Ändert mal deinen Namen. An die Holy Ma Lisa, vergelt's Gott übrigens, es ist übrigens die, beziehungsweise ein Teil davon, von der ich dieses neue Headset hab. Laura, Instant Like am Dienstag daher. Vergelt's Gott für den Zwickel 29 und ist aber eh klar, warum bin ich heit da und nicht morgen? Warum ist heit Dienstag? Seit wann streamt am Dienstag? Ich hab gemeint am Mittwoch. Weißt du, du kannst es irgendwie aber keinem recht machen. Du kannst es keinem recht machen. Ist das eigentlich laut genug da, was ich da so mach? Ja, weiß ich nicht, Musik ist so laut, ich hör mich schon wieder selber nicht. Herr Oberleitler, vergelt's Gott für den Nurri. Habe die Ehre, Birgre. Grüß alle deine Jünger. Sondergrüß an Laura und Andrea. Ah, so heißt die zweite. Laura und Andrea, vergelt's Gott. Ist ja, ich kann schon nicht. Herr Schipani, habe die Ehre und Grüße aus Österreich. Special Greets an meine Lieblingsnachbarn, Special Greets an alle, die auf Twitch zuschauen. Mr. Wake, vergelt's Gott für den Zwickel. Habe dritt, du alter Weizenschaumdauer. Das heißt Weißbierschaumdauer. Weizen sagt man doch nicht. Bierschweiß, vergelt's Gott für den Zwickel. Was steht da? Ich kann's nicht lesen. Ui, der Birger, da freu ich mich. Das freut mich, wenn dich das freut. So, warum? Warum? Warum bin ich heit da? Weil ich gestern nicht da war. Warum war ich gestern nicht da? Was ist denn los mit Hello Viking! Vergelt's Gott! Vergelt's Gott! Wie hoch ist dein Elo? Mr. Viking, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Einmal in den Chat bitte. Habe dritt, Herr Elo Viking. So, jetzt passt auf. Warum war ich gestern nicht da? Ich sag's euch ganz ehrlich. Gott sei Dank, oder leider Gottes, bin ich meistens zu ehrlich, weil ich keinen Bock hab. Ganz einfach. Herr Frech! Vergelt's Gott für den Zwickel. Dritt, bis gleich. So, haben wir jetzt nach 4 Minuten schon den 100er gleich zusammen. Habe dritt, Birger sitzt gerade zu meinem PC, pickt meinen neuen Mini zusammen und erstellt. Habe die RRT, Birger sitzt grad zufällig beim PC. Pick mein neuen Mini ZAM und erstell dann an DND-Char. Grüß aus Oberösterreich. Vergelt's Gott für deinen 15er, Herr Beile, du hast einen Echo-Sound, du kommst doppelt und dreifach. Was, ich komm doppelt und dreifach? Wieso komm ich denn doppelt und dreifach? Ich bin ein Rasensprenger. Weiß ich nicht, du bist jetzt, glaub ich, der Einzige, der das bis jetzt geschrieben hat. Herr Weidinger, vergelt's Gott, wenn ich den Voss auf der Straße sehe, dann wirf ich mit meinem eigenen Scheißdreck. Safe Call. Ich geb dir die Erlaubnis. Ich tät dich sogar am liebsten dazu drängen. Ja? Wie wir alle gemerkt haben, heute Nachmittag, für die Leute, die es nicht wissen, Artikel 13 ist jetzt durch. Ja, passt jetzt überhaupt net zum Thema grad, was ma da grad dän, aber das wird vielleicht dafür sorgen, dass in 2 Jahren das hier nicht mehr existiert, in dieser Form zumindest, ja. Wo das dann hingeht, hört's halt jetzt, Alter, hört's halt jetzt bitte schon auf mit die 15-Euro-Dinger. Nein, ich brauch, ach so, hab gehört, du brauchst ein neues Mikro. Ja, aber das kann ich mir doch schon leisten seit eineinhalb Monaten. Was ist denn los mit euch, Domi? Du brauchst a neies Mikro, nachdenkendes Gesicht. Merci. Ich denk immer noch drüber nach. Domi, merci, Domi, servus. Ja, ich brauch ein neues Mikro, das kauf ich mir schon noch. Das kauf ich mir schon noch. Aber es stimmt irgendwas mit dem Sound net. Kimm ich wirklich doppelt und dreifach. Was ist denn jetzt wieder? Ist schon wieder Donation kaputt. Was ist denn los mit dir? Nein, Leute, ohne Scheiß. Von Jafs Niederbayer, Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Scheiße, ich weiß net, von wem das war. Leute, jetzt hört's halt, ja, wie ein neues Headset. Nein, nix Neues. Das ist kein neues Headset. Das ist schon ein neues Headset, aber es ist ein altes Headset. Jetzt hört halt auf. Mister Chiz, Mister Chiz, vergelt's Gott für deine Vollbier Squad Mitgliedschaft. Herzlich willkommen im Vollbier Squad. Bitte, lieber Chat, einmal Habe Dirt, Mister Chiz. Leute, meine Donations sind schon wieder kaputt. Ihr habt schon wieder alles kaputt gemacht. Jetzt bin ich 6 Minuten da und hab noch keine 5 Sekunden irgendwas verzählen können. Ich möcht gern was verzählen, warum ich gestern nicht da war, warum bin ich heut da, warum bin ich morgen wieder da, warum bin ich am Freitag wahrscheinlich nicht da, warum ist heut Artikel 13 durchgegangen und überhaupt und sowieso. Warum, wir haben gestern eine Umfrage gemacht, hey, spielen wir Soma oder spielen wir Tomb Raider, beziehungsweise Shadow of the Tomb Raider. Und was passiert? 80 Prozent stimmen für Shadow of the Tomb Raider, aber alle Kommentare schreiben, spielen wir wieder Horrorspiel. Was denkt sich der Herr Birger? Er kann nichts erzählen, weil ich, es ist Dienstag, was willst du? Aber wer bist jetzt du? Ja, Entschuldigung, wer sind Sie? Entschuldigung, wer sind Sie? Habe Dirt, erstmal meine Glotze einweihen. Oh, neue Glotze. Dann, Herr Florian Hoffi, bin ich in fucking Uber HD. Und wenn net, dann ist es mir auch wurscht. Vergelt's Gott für den Zwickel. Leute, vielen Dank, wer immer da grad schon wieder einen Helikopter ausgelöst hat, ich weiß net. Ich weiß net, wer einen Helikopter ausgelöst hat, weil ich net gesehen hab, weil schon wieder irgendwas kaputt ist. Vergelt's Gott, Leute, vergelt's Gott, das reicht jetzt schon wieder, ja? Wir haben 7 Minuten da, ich hab einen Stundenlohn von 4500 Euro. Ist gut jetzt, ich hab noch nicht mal was da. Leute, warum? Was ist denn los mit dir? Herr Rot! Der Herr Rot ist so rot, weil er, weiß ich nicht, das so mag. Und dann diese geile, traurige Musik im Hintergrund. Herr Rot! Vergelt's Gott! Für deine Vollbier Squad Mitgliedschaft. Der Moor hat das kaputt gemacht. Der Mann, Christoph Straubing, warum bist denn du heut da? Ja, es hat sich das so ergeben. Herr Rot, vergelt's Gott für deine Vollbier Squad Mitgliedschaft, ab in den Chat damit, Habe Dirt, Herr Rot. Der Moor, vergelt's Gott für deine Donations, Grüße nach Straubing aus Landau. So, wo haben wir jetzt stehen geblieben? Fix, mei, so. Ich bin heut da, weil ich heut Bock hab. Gestern hab ich keinen gehabt. Ist halt so. Und irgendwie kann man's keinem recht machen. Ja, bis gestern bin ich net da. Schreiben alle, ich kommt heut kein Stream. Was um 8:45 auf die Nacht, kommt heut noch ein Stream. Ja, weil ich sonst, weiß ich nicht, um 9 auf die Nacht, wenn ich schon nicht da bin, nix anderes zum tun hab wie, ja, wart, dann schalten wir doch um 9 bis um 12. Ich muss ja nicht in die Arbeit. Ich muss ja nicht in die Arbeit, weil ich arbeite ja nix. Bin ja YouTuber, die arbeiten auch nix. Und dann kommst du am nächsten Tag, am Dienstag, dann ist die erste Frage, wie? Wie Dienstag? Heut ist Dienstag, Alter, warum bist du da? Und ich denk mir so, weiß ich nicht, sagt's halt einfach, yay. Sicher, 55 Zoll und 4K UHD. Wahrscheinlich bin ich so verschwommen auf dem Ding, erstmal merci für den Zwickel, und wahrscheinlich bin ich so verschwommen auf deiner neuen Glotze, dass ganz aus ist, weil das ja alles bloß in deeskalierter Full HD Scheiß ist. Mister Wake! Dann hat Weißbierschaumtaucher, du geldgeiler Wichser. Geldgeiler Wichser trifft's. Geldgeiler Wichser trifft's. Ja, ich hab jetzt meine ganze Philosophie umgestellt. Schon wieder Donation, die ich nicht seh. Ist schon wieder kaputt. Das heißt, jetzt hört's auf mit Donations und alles ist gut. Leute, wir spielen heut Soma. Soma ist ein Horrorspiel. Ich hab mich mit Soma, um ganz ehrlich zu sein, null. Der gechillte 16, vergelt's Gott für den Zwickel, Birger Stream im Fernsehen schauen in 4K. Bloß, dass es nicht 4K ist. Ist egal. Es ist Drachenlord-Logik. Ja, ich render jetzt, ich render jetzt. Etzela rendert ma mal. Etzela, ich kann gar nicht so schwatzen wie der Vollidiot, aber etzela rendert ma mal unser 360p-Video in 4K, Alter. Das ist besser, Alter. Ich hau dir die Prügel naus! Marcel Roth, Herr Roth, vergelt's Gott für deinen Zwickel und nochmal vergelt's Gott für deine Vollbier Squad Mitgliedschaft. So. So, wo hammer steh blemmen? Artikel 13, Sommer, was weiß ich, in 5 Sekunden geht's los. Erst mal habe die Ehre an alle Neie. Mir schmatzen mal so e bissel 10 Minuten. Heit darf's so viel zum Schmatzen geben. So viel zum Schmatzen darf's geben, dass es wirklich ganz aus ist. Allein schon wegen Artikel 13 et cetera et cetera. Vielleicht macht ma da am Freitagnachmittag einmal en Bledschmatz-Stream drüber, ja? Es darf einmal Zeit werden. Aber was mir jetzt tun, mir haben uns wegen ganz was anderem getroffen, nämlich gestern hab ich eine Umfrage gemacht, ob mir Tomb Raider spielen oder ob mir Soma spielen. Alle schreien, also alle stimmen für Tomb Raider, weil's Soma net kennen, und schreiben dann drunter: „Spiel mal wieder Horrorspiel. Tomb Raider ist so fad.“ Denk mir ich so, hat sich eigentlich irgendjemand 4 Sekunden damit auseinandergesetzt, was Soma überhaupt ist? Oder sei kannt? Oh ja, Tomb Raider, das hab ich schon mal gehört. Da mein ich, da spielt die mit die Aufblasen. Herr Roth, vergelt's Gott für den Zwickel, merci, nix merci, ich sag merci. Oh ja, du Tomb Raider, du, Soma, die kenn ich, was der Bauer nicht kennt, das frisst er nicht. Ah, und dieses Tomb Raider, Alter, ich mein, hab ich schon mal gehört. Da spielt doch die mit die aufgespritzten Lippen und mit die Riesendepf mit. Das mag ich, das mag ich. Aufgespritzte Lippen, Riesendepf, Blasfotzen, dass du sagst, ah, ja, das nehmen wir. Nein, als hätt ich schon jemals da, nach was die Leut schreien. Ja, genau. So, und jetzt machen wir mal die Hintergrundmusik aus, diese seltsam strange. Und dann tät ich nämlich vorschlagen. Herr Gerwin! Bin auch wieder da. Sehe mit dem LKW bei Regensburg. Was, sitzt du jetzt wirklich in deinem Lastwagen drin? Pennst quasi? Wie lang darf man überhaupt fahren? Man darf doch bis um 10 fahren. Ich hab keine Ahnung, ich kenn mich nicht aus, bin kein Lastwagenfahrer, ist ja wurscht. Und da stehst du jetzt hier und schaust dir, ja gut. Ja, da schreiben schon wieder die Leute, oh, riesige Depf, Depf. Ich bin ein Raus! Hau dritt! Noch nicht angefangen, ich muss noch vom PC auf Tablet beziehungsweise Fernseher umswitchen. Ja, dann musst du jetzt umtun. Das hilft jetzt alles nix, länger wie 10 Minuten warten wir nicht. Was ist denn jetzt kaputt? Änderungen übernehmen? Nein. So, was ist da los? Umstellen auf Zocken. Wir fangen an mit Soma. Ich hab mich null damit befasst. Das Erste, was ich schon mal sagen kann, ist Lautstärke runter, weil ich mich nicht einmal selber hör. Hä? Lautstärke einigermaßen okay? Zumindest bis jetzt. Das werden wir dann schon sehen. Das werden wir dann schon sehen. Ich hab keine Ahnung, was es ist. Es ist ein Horrorspiel, was wir da müssen. Keine Ahnung. Herr Roth, vergelt's Gott für den Euro. Ist ja gut jetzt, Herr Geilbuffet. So, jetzt kann ich's wieder nicht lesen. Fleisch brutzelt mit einem Backel Birger als Dipfel obendrauf. Jawohl. Das hör ich gern. Leute, neues Spiel. Spielmodus, normal. Monster sind gefährlich und tödlich. Du musst schleichen und dein Gehirn einsetzen. Alles klar, und Alt F4 deinstallieren. Um zu überleben. So wurde das Spiel entworfen. Vergelt's Gott, ich weiß da auch nicht, ich kann's nicht lesen. Hört's auf, jetzt ist Ruhe, jetzt ist schon wieder genug für heut. Machen wir weiter. Ich hab nix anderes zu tun. Ich hab nix anderes zu tun. Gut, dann schauen wir uns die Sache an. Schauen wir uns die Sache an. Was gibt's sonst noch? Sicher und normal. Es gibt bloß sicher und normal. Monster sind weiterhin gruselig, aber nicht tödlich. Schleichen ist in diesem Modus nicht nötig. Ja, das verfehlt dann, glaub ich, irgendwie das Spiel. So wurde das Spiel entworfen. So fangen wir an. Und jetzt halt aufpassen, Leute. Und Schnauze jetzt in der Donation Section. Wir schauen uns jetzt an. Bester YouTuber von Deutschland, hau rein, Bro. Zu viel des Lobs. Vergelt's Gott für dein Zwickel und deine Mitgliedschaft und aufpassen jetzt. Wir schauen uns jetzt ausnahmsweise mal Intro an. Are you okay, Simon? I think you're bleeding. Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident. Here, take this. No, that's for later, for the scan. It's green. Die ganze Suppe rinnt ihm runter, aber es passt schon. I need to tell you something. Simon, please don't make this weird. No, no, it's not like that. And now. Who's David Munshi? David Munshi. Why is there never enough time? For what? Christ. Herr Leupold, servus, ich bin auch da, geil zocken endlich. Geil zocken endlich! Herr Leupold, vergelt's Gott für den Zwickel, 29. Hauptsache, das Spiel fangt schon wieder irgendwo in irgendeinem scheiß Raum an. Da krieg ich schon das Kotzen innerlich. Ich krieg schon wieder das Kotzen. Das scheiß Handy! Yeah, I'm up. Hi, Simon Jarrett? Yeah, that's me. My name is David Munshi. We spoke earlier. The brain scan. I remember. Are you all right? Wie geht's ans Telefon? Yeah, just a bad dream. Are we still on for today? Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages. Don't worry, Also ich hoff, ihr kennt's das lesen. Ich fahr a bissel auf die Seite. Okay, see you soon. So. Also das Erste, was mir schon mal gewaltsam auffallt, is, der scheiß Handyton nervt mich sogar im Spiel und dann geht er an a unbekannte Nummer. An a unbekannte Nummer geht er so ohne, so. Ja, ich bin wach! Hey, Unbekannt, ja, ich bin wach! Was, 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 was? Was, was, was? Wir fangen jetzt schon schön an, möchtst mich du verarschen? Holy shit, holy shit. Da unten is voll die Partymuse! So. Jetzt schauen wir uns erst die ganze Sache einmal an. Warum liegt da mein Controller? Weil ich wieder die ganze Zeit Sekiro gespielt hab. Jetzt pass auf. So, den wir unser Mauspad einmal hinrichten und dann. Na komm schon, radioaktive Tracerflüssigkeit, was, ich weiß überhaupt nicht. Drück ma mal lieber aufs Telefon. Hey Simon, it's Jesse. You working this weekend or what? I knew there was something you were doing. Was it this weekend or next? Anywho, just shoot me a mail or something. Love you, miss you, mean it. End of messages. Liebe und vermisse dich. I swear, that guy has the memory of a goldfish. Ich schwöre, dieser Typ. I sent an email to remind him, didn't I? Ich hab doch da grad a Freundin gehabt. Und jetzt ruft mir ein Typ an und sagt: „Liebe dich, vermisse dich.“ Aber was zum Scheißhenker is denn da schon wieder los in dem Spiel? So, jetzt schauen wir mal. So, da kann man einen Haufen Zeug nehmen. Was is das? Drücken Sie auf rechte Maus, um ein Objekt in Ihren Händen zu werfen. Ich mag einen Papiereimer werfen. Summer's coming. Hope it's a good one. Mach de Rollo zu! Mach de Rollo zu! Beim Lichtschirm. Ha! Geil! Check es jetzt. Ha! Geil! Ich bin ein Rasensprenger. Merci, Leute, is ja gut, Herr Frech, hab ich dir. Habidere, du hast mal bitte angefunkt. Grüß mal meine alte Eva, die sitzt neben mir und schaut bös. Eva! Und schaut bös, sich vor Lachen auf dem Boden Eva! Eva, jetzt müssen wir nicht so bös schauen. Jetzt kenn dich mal, putz dir mal einen Sand aus der Kache und jetzt schau mal nicht so bös und sei mal nett. Jetzt gibst du mal ihm ein Puzzle, weil er mir 5 Euro gegeben hat. Und dann schaust du gefälligst an, was da vorgesetzt wird. So. Wir sitzen uns währenddessen am PC hin. Schauen wir mal, was da so los ist. Mein Chat hängt schon wieder, krieg ich was Kotzen. Ja, Leute, is gut, hört mich. Fetten hab ich. 30. April 2015. Ich wollte Ihnen abermals für Ihre Teilnahme an unserem Forschungsprojekt danken. Ja, wir haben uns schon wieder für Forschungsprojekte angemeldet. Das ist gut. Das ist gut für uns. Forschungsprojekte sind wirklich immer gut für uns. Wenn wir irgendwas aus Filmen und Spiele lernen, dann, dass Forschungsprojekte wirklich tipptopp sind für uns und da is denen noch nie was schiefgegangen. Ja, freilich macht man da mit. Krieg ich da Geld dafür? Nein, das ist umsonst. Ja, da freilich mach ich mit. Neues Rezept. Da, glaub ich, steht bloß was vom Leberkäskrapfen drin, das ist nix. Samstag frei! Boah, ich hab Samstag frei, das ist gut. Samstag frei haben ist wirklich gut. Oh, I forgot to hit send. Oh, möchten Sie die E-Mail wirklich senden? Freilich! Was wir da schicken, weiß ich nicht. Korrekt. Better late than never. Lieber zu spät als nie. Weg da, PC, Arschlecken. Hey, das ist cool, man kann da offensichtlich alles nehmen und einfach ins Eck hinterschmeißen. Schauen wir mal, wie lange wir das machen können. Wow! Wow! Scheiß auf Bücher! Wow! Scheiß auf Objektive! Wow! Wieso kann ich die oberen Bücher nicht nehmen? Das sind Betonbücher. Oh! Hinweis! Mit der Maus können Sie Rotieren mit rechter Maustaste beenden. Rotieren! Brumm, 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 beenden. So. Kann man da sonst was rumschmeißen? Ich will mehr Dinge schmeißen. Zum Beispiel Pflanzen. Oder ein Oscar oder was auch immer das ist. Auf wieder, tschüss. So. Mikrowelle auf. Mikrowelle zu. Okay. Glasl ins Eck hinter die Teufel. Ja, machen wir einen Lichtschalter. Ja, künstliches Licht ist immer besser für uns. Oh, da ist ein Schlüssel. Schlüssel können wir brauchen. Brief. To Simon Jarrett. Kann man den irgendwie interagieren damit? Kann man den aufmachen oder so? Nö. Schuhe! Tja, wer braucht Schuhe? Das ist eigentlich schon lustig. Ich seh mich schon drei Viertel mit dem Spiel beschäftigen, dass ich einfach nur Scheiße in der Weltgeschichte rumwirf. Oh, geil, Socken! Miau! Teller? Glasl? Miau! Was haben wir da? Pizza! Pan-Pizza! Miau! Handkerchief! Sie haben nach dem Henker gefragt. Den Henker braucht man für gewisse Personen im EU-Parlament. So, hat er nicht gesagt. Un hintere mit em Dopf. Hintere mit de Depf. Außer mit de Depf, heit gibt's Leberkas. Backl Milli, so, hintere sich. Ah, gut. So, jetzt schauen mer mal, was mer da. Right. Watching TV gives me headaches now. Thank you, brain. Ah, also mir haben quasi einen Hirnschaden, so wie ich das versteh. Und wenn ich den ganzen Tag in den Fernseher einstarren dät, wo No Disc steht und sonst nix, dann is mir schon klar, dass da was nicht stimmt. Was ist das? Massive Recoil. Oh my gosh. Ein korrupter Polizist in Hongkong. Wie gesagt, mir hammer nicht zum Lesen da, sondern zum, was weiß ich. Zum Öffnen von Türen und Containern müssten Sie zuerst mit ihnen interagieren, dann mit der Maus ziehen. Okay, das ist schon wieder maximal umständlich gemacht. So, erstmal sauber knedeln. Ich möchte knödeln. Meine Damen und Herren, ich würde bitte knödeln. Ja, gut, dann halt. Was ist denn los mit dir? Hier ist Eulentier! Mister Eulentier, Mister Eulentier, merci für dei Mitgliedschaft. Lieber Chat, ihr wisst, was das heißt. Bitte einmal in den Chat hinein. Habedere, Mister Eulentier! Und vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. So, Seife, ja. Tja, geil! Ah, da hab ich leider Gottes zu fad am Bodn gschmissen. Scheiße! Scheiße, aber scheiße! Machen wir da einen Vorhang auf. Ja, gehen wir Runden duschen. Kann man da duschen? Don't want to keep the doctor waiting. I'll shower when I get back. Ich möchte den Arzt nicht warten lassen. Ja, wir müssen auf alle Fälle zum Doktor. Alles, was wir bis jetzt rausgefunden haben, ist ab zum Doktor, Kinder. Ja, zum Doktor. Das hilft uns alles nix. Auf Shift können wir sprinten. Machen wir den Kühlschrank lieber aber nochmal schnell. Was ist da? Ah, no. Fast food. Fast Food. Should buy something healthier on my way home. Hintere sich mit der Piz. Sachen rumschmeißen ist das beste, best game ever. Best game ever. Nehmen, schmeißen. Alles ins Bett, damit ich, wenn ich im Vollsuff heimkomm, damit ich was zum Fressen hab. Was ist da los? Mister Tschüss, vergelt's Gott für den Euro. Da ist Essen hängen geblieben. Piz ins Bett! Damit ich mit 4 Promille noch was zum Fressen find. Da, hier abgelaufene Nudeln, hintere ins Eck, jawohl. Das nehmen wir. Ja, und hintere ins Eck, ja. Ein bissel an Salat? Nein, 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 nein. Du, der Salat. Wer möchte im Suff bitte einen scheiß Salat fressen? Kann mir das jemand erklären? Ab in die Toilette damit. So. Ja, das ist wichtig, bevor man aus dem Haus geht, gehört einmal der Kühlschrank anständig sortiert. Hier Fast Food. Ey. Herr Michel, Herr Link, vergelt's Gott. Und ab dafür. Habedere, heute mal am Dienstag zocken, wieso denn das und wie geht's so? Mir geht's blendend, wieso das, weil ich... HBDRRT, heute mal am Dienstag zocken, wieso denn das und wie geht's so? Weil wir in der totalen Anarchie gefangen sind und wir därmen nur noch, was wir mögen. Ab jetzt halt stimmen die Leute für Tomb Raider und wir spielen Soma. Und wenn ich sag, wir streamen am Montag, dann haut's mir erst einmal ein Koppel raus und dann streamen wir am Dienstag. Ha! So, was war das? Da müssen wir nochmal nachschauen, weil alles, da, den nehmen wir da her. So, was war das? War das ein Joghurt? Wer zum Teufel möchte im Suff ein scheiß Joghurt? Hintere ins Eck! Grüß mal an Janik. Herr Metzler! Habe die Ehre, Janik. Vergelt's Gott für den Euro. Jetzt machen wir die. Ich sollte die Tracer-Flüssigkeit wirklich. Scheiße, jetzt müssen wir irgendeine Flüssigkeit saufen. Oh, das ist leider eine Donation, die ich leider nicht sehe. Das tut mir wirklich leid. Bin IATSA wieder MOI, du hob an Montag an Zweier auf Mathe geschrieben. Da sag ich, GZ, Alter, auf den Zweier am Montag saufst gleich mit zwei Halben. So, wir sollen irgendeine Tracer-Flüssigkeit saufen. Da wir mir aber alles in der Wohnung umeinander geschmissen haben wie Vollidioten, können wir jetzt wahrscheinlich diese Tracer-Flüssigkeit suchen gehen. Tracer-Flüssigkeit, hallo! Nope. Tracer-Flüssigkeit, hallo! Nope. Tracer-Flüssigkeit, hallo! Nope. Ja, es war irgendwie seltsam, wenn die im Nochkastl drin ist. Oh, was haben wir da? Einen Kamm! Brauchen wir nicht. Frisuren sind überbewertet. Sunn scheint da herin auch keine. Weg mit der Sunnbrenn. Was ist das? Ein Klappmesser? Ist das ein Messer? Ist das ein Klappmesser? Sicherheitshalber, das legen wir sicherheitshalber mal neben das Klo, damit wir uns zur Not immer und überall, selbst beim Scheißen, Pulsadern aufschneiden können. Ja, damit nichts passiert. Oh! Kann man da damit, kann man da einen Klodeckel zumachen? Herr Kagel! Ich bin wieder da, ja. Aber nicht schon wieder mit 20er. Heute haben wir schon wieder definitiv zu viele Leute dabei, die. Ich bin wieder du. Ich bin auch da, heute ist Dienstag, heute soll ich eigentlich gar nicht da sein, aber es sind über 1000 Leute da. Erstmal merci fürs Zuschauen an euch alle. Merci für den 20er, Alter, von ganzem Herzen, merci an alle anderen. Es ist schon wieder 2 und ihr wisst es, ihr wisst es, ihr wisst es. So, wo kann scheiß fucking Tracer irgendwas Flüssigkeit sein? Nochkastl wahrscheinlich nicht. Kann man das umeinander werfen? Nein. Ich wirf sogar. Oh, leck, ein Staubsauger! Das gefällt mir gut. Habedere, hab ich was verpasst? Cover Rider, ja! Sachen in der Wegschicht rumschmeißen, hast verpasst. So, wo sin mer? Badschrank, aufmachen. Da ham mit Sicherheit irgendwelche Ritalin-Tabletten drin. Was is das? Rasierschaum, brauchen mer net. Rasieren is überbewertet. Was is das? Nagelschar, Arschlecken, weg damit. Zähnputzen brauchen mer aa nimmer, ham mer ja en Hirntumor. Mama, Mama, ich mag mer Zähne putzen. Is eh wurscht, hast en Tumor im Schädel. So, was is das da? Zanknudel, die Zahnpasta. Brauchen mer net. Weg damit. So, Badschrank ausgeleert, das passt. Ja, Kruzifix, wo is denn die Tracer-Flüssigkeit? Weiß jemand, wo die Tracer, was is überhaupt die Tracer-Flüssigkeit? Was weiß ich? Dass du freiwillig sagst, ja, was du, weißt, wenn der verdammte Doktor zu dir sagt, hey, sauf emol en Liter Odl. Ja, ja, mach ich, mach mer. Ah, du hast en Hirntumor, ich glaub, en Liter Odl hilft. Ja, den sauf ich. Da frag ich gar net noch. Tracer-Flüssigkeit, wo? Schrank? Nein. Schrank? Nein. Glasl, Hinternsee. Herr Vorzeigemotzmurphin, hallo Birger, hier meine Donation. Ich find dich voll super, mach so weiter. Norm Donation. So wird hier doniert. Doniert. So, Freunde der Sonne, wo is denn das Ding? Wo is das Ding? Ich komm net mehr aus dem Zimmer auße. Ich soll irgendeine Flüssigkeit saufen, dafür schmeißt mer noch mehr Sachen durch die Wegschicht. Da, war da ein Burger drin? War da noch was drin? War da noch was drin? Das tun mer lieber, die leere Sachen tun mer lieber unter das Bett rein, damit nix passiert. So, das is alle, glaub ich. So, Birgit! Meinst du, der Birgit? Hast deine Pillen von Visage genommen? Dass das Zeug. Ausnahmsweise da ich meine Pillen suchen. So. Tracer-Flüssigkeit. Ich weiß net, wo, müssen mer vielleicht nochmal im Laptop forschen, wo meine Tracer-Flüssigkeit is. So. Vielleicht steht ja das da irgendwo geschrieben. Weiß irgendjemand, wo die, wo? Was ist denn los mit dir? Wuseldusel! Mister Wuseldusel, Mister Wuseldusel, Mister Wusel! Merci für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft und herzlich willkommen. Ihr wisst, was das heißt. Ab in den Chat. Haut drin, Mister Wuseldusel! So, ich wollte Ihnen abermals für Ihre Teilnahme in unserem Forschungsprojekt danken. Der Scan wird in den Pace Laboratories in Toronto durchgeführt werden, aber da wir selbst Gäste sind, ist unser Zugang ein bisschen unvorhersehbar. Ich werde versuchen, Sie die Scan-Session für Samstag anzusetzen, sobald wir stehen. Nietzsche, habe dritt Urlaub, kein Leben, Hashtag such mal weiter. Ich mag nimmer suchen. Da muss ein neues Rezept, ich leck mir am Arsch mit deinem Rezept, interessiert mich nicht. Irgendwo muss doch da Trace-Flüssigkeit. Mach mal den Vorhang auf. Hallo! Verzeihung! Ist da jemand draußen? Der Grimoire. Was, wer klebt sich den Aufkleber an die Fensterscheibe hin? Ist mir schon klar, dass du einen Hirnschaden hast, mein Freund. So, Mülleimer, erstmal sauber ausleeren, ab dafür. So. Stuhl, hey, kann man einen Stuhl rumschmeißen? Geil. Mister Max, vergesst nicht, für 77 habe ich da Dönerteller. Boah, lecker Dönerteller, war jetzt wirklich geil. Was ist das? Der Dönerteller war mir viel lieber wie so eine scheiß Tracer-Flüssigkeit. Wo ist die Tracer-Flüssigkeit? Die kann doch nicht weit sein. Der scheiß Raum ist zwei Zimmer groß. Wenn man Dusche dazu nimmt, eineinhalb Zimmer. Sicherheitshalber nochmal im Klo schauen. Nein. Da war bloß der Salat drin. So. Machen mer's wie Kinder. Saufen mer Abflussreiniger, dann is gleich Ruhe. Wo? Wo ist irgendjemand? Bitte sagt mir irgendjemand, der das Spiel kennt, wo die Tracer-Flüssigkeit ist, weil ich gleich total wahnsinnig werde. Auf dem Nachtkastl, das glaub ich nicht. Das Nachtkastl hab ich vollkommen zerstört. Ist das Tracer-Flüssigkeit? Da ist ja nichts mehr drin! Außer eine Gabel. Wer steckt mit der Gabel in seine Tasch? Eine damit. Weg. Der Weißbier, Klausi. Das ist Weißbier. Das stimmt. Das ist wirklich ein sehr alter Shoutout. So, ich nehm jetzt den Stuhl mit zum Doktor, weil ich mir gescheit kann. Mit dem Stuhl wagelt man. Mit dem Stuhl wagelt man. Ach, Kinder. Links neben der Tür, schau mal hinter die Jacken. Hinter die Jacken. Da ist kein. Weg damit! Wer braucht Hemden? Links von den Winterjacken. Da findest du doch nix in dem Saustall. Magst du nur, wie wär's am Freitag? Unterhalt's euch hier jetzt da über die Donations, wo sie am Freitag hingeht. Kann man das unterlassen? Das war toll. Mach damit! Was soll ich mit dem Brief? Was hilft mir denn das, wenn ich einen Brief anstarre? Aber mach ihn nicht auf! Erinnert mich an einen Einsatz in vier Wänden, alles muss aussehen. Und alle sind assi. Mülleimer vielleicht? Tja, also bis jetzt haben wir noch nicht recht weit gekommen. Außer Socken! Das gefällt mir gut. Da ist nix. Leute, da ist, also, kein Witz jetzt, da ist, weißt du, da liegen Pommes, da ist ein Glasl. Ich mein, ihr seht es ja selber, ich seh grad Tracer-Flüssigkeit. Und Inventur hintere Gericht. Die leider hintergekriegt, ja. Die Flüssigkeit ist immer an verschiedenen Orten, also immer random mit Birger. Is hier ernsthaft? Müssen wir jetzt da wirklich alles aufmachen, oder was? Das gibt's ja nicht. Da halt i, da ans Abflussröhrl halt i mein Schnabel ani, das wird schon wieder. Das wird schon wieder. Die muss doch, das gibt's ja nicht. Im Ofen drin? Wieso kann man den Ofen schon wieder nicht aufmachen? Mach mal den Ofen auf jetzt! Ofen auf! Ja, wahrscheinlich haben wir die Tracer-Flüssigkeit schon völlig wild irgendwo in der Weltgeschichte umeinander geschmissen. Und keiner weiß so recht. Ist das da hinten vielleicht die Tracer-Flüssigkeit? Tracer-Flüssigkeit? Schaut mir her. Oh, das ist unser Joghurt von vorher. Schmeißen wir lieber wieder ins Eck drin. Huidi! Du meinst eins mit vier Zähnen? Ja, ich weiß genau, was du meinst. Is ja gut jetzt. Herr Geibifin, na ja, bitte, vielleicht im Ofen. Im Ofen? Nein, im Ofen hab ich schon geschaut. Im Ofen ist nichts drin. Ofen, da ist nichts drin. Also, im unteren Schubladen vielleicht, warte mal. Unteren Schubladen, oh, schau, ist das Tracer-Flüssigkeit? Mach auf! Ist das Tracer-Flüssigkeit? Was ist das? Kruzifix nicht hinter Schrank, weil das ist ein Feuerzeug, das brauchen wir nicht. Bier, hey. Oh, Robin McConnell, hooked. I don't give shits, bitch! Mach zu! Ach, komm jetzt, Kinder, sagt mir halt irgendjemand, wo die scheiß Flüssigkeit ist. Das gibt's ja nicht. Ist das Flüssigkeit? Ja, toll, wenn das Flüssigkeit war, dann liegt's jetzt hinterm Bett! Herr Gehsteigpanzer schreibt: hinter der Jacken. Welche Jacken? Ich kann mit dieser Jacke nicht interagieren! Verstehen Sie mich? Verstehen Sie mich? Hängt da vielleicht noch irgendwo eine Jacken? Ist da eine Jacken? Ist da eine Jacken? Nein! Unter der Hosen. Franziska! Ja, ich bin der Pro-Gamer, ich bin der Ober-Pro-Gamer. Ich hätt vielleicht nicht alles in der Weltgeschichte umeinander schmeißen sollen. Dann tät ich vielleicht die scheiß Flüssigkeit auch finden. Wer weiß das schon. Was da? Was haben wir da drin? Oh! There it is! Natürlich im Schreibtisch drin. Alles da. Hinter der Jacken. Welche Leut haben denn da jetzt 40 Mal hintereinander geschrieben, hinter der Jacken? Das gehört zusammen mit der Scheißbürste, der Schlang. Zur Benutzung eines erlangten Objektes müssen Sie nur auf linke Maustaste drücken, wenn der Gegenstand auf dem Bildschirm angezeigt wird. Ist aber ein schöner Kussmund. Schöner Kussmund. Ja, jetzt sauber hier rein ins Fressbrett. Kaution! Kaution! Freilich sauft man das! Da lest man nicht einmal, da lest man mir nicht einmal. Da lest man mir nicht einmal. Feels like milk, but the taste, it's like sucking on a penny. Was, also, was, wer, was? Penny? Penny! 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 Na, egal. So, ab zum Doktor! Mein Gott, tu halt den Stuhl da nochmal weg! Stell ihn halt da nochmal auf den Kühlschrank auf, wieder wo er hingehört, du Trottel! Herr Petersen, mach Tür auf. Wär grad gegangen. So geht's für den Zwickel. Haben wir schon geschafft. Oh, haben wir uns in die U-Bahn bindt. Nothing works anymore, I tell you. Conservative, my ass. Osgood. Die nächste Station ist Osgood. Miep. Miep. Hallo, Ippens! Jesse the Grimoire. Ablehnen. Schnauze halten. Bernie, vergelt's Gott. Oberlandler, vergelt's Gott. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Handy. Na, du pennst nicht. Hashtag Penny. Was ist jetzt da? Was ist jetzt da los da drin? Ja, links wieder Sachen umeinander. Ha! Sind wir einfach nicht ins Telefon gegangen. Ich bin Pro-Gamer, ich geh nicht ins Telefon, hallo? Was sind denn das schon wieder für... Warum ist da schon wieder halbschachig finster? Bei was für einem Doktor sind wir da? Dr. Munchie, tut mir leid. Gehst du wieder in eine Arztpraxis, die so ausschaut, und sagst dann: Ja, erstens, ich sauf deine komische Flüssigkeit und zweitens, hallo. Weiß ich nicht, weiß ich nicht. Kann man da wieder Sachen rumschmeißen? Thought this place would be busy. Regel Nummer 1, wenn du beim Doktor bist und keiner ist da, erst mal randalieren. Und hinter ihm mit dem Fortbemsel. Und mit dem zweiten Fortbemsel und kann man sagen, ich schmeiß deine Pflanzen, sonst wie, ist ja wurscht. Machen wir erst mal ein Licht da. Ein Licht macht man, was ist da oben los? Ist da was los oben? Ich bin ein Rasensprenger. Mister Max! Ich glaub, das Spiel ist nix für die. Nur am Randalieren. Ich glaub, das Spiel ist nix für die, nur am Randalieren. Die. Merci, Leit, merci, Leit, merci, Leit. Eher Sonntag D. This is the place, right? It must be. Let's just call Munchie real quick. Hey, Mr. Munchie. Na toll. Hat sein Telefon abgeschaltet. That's okay. I can figure this out. Serious Arzt. Ja? Er is serious Doc. Ja, und jetzt 1337. Enter! Bitch! War's wohl net. Also der Doktor is offensichtlich ko Pro-Gamer. Ja, was soll ich jetzt da? Weiß ich net. Is der Doktor, ja, bei dem Doktor tat's mich gar net wundern. Bei dem tat's mich gar net wundern, wenn er irgendwo sein Passwort hiegeschrieben hätt, der Vollidiot. Ah ja. Hier, Laptop, Hackerman. Hackerman 5000. Von David Munchie. Betreff: Jetzt scannen. Jetzt! Paul, wo bist du? Wir haben noch ein paar Stunden. Ich habe Simon Jarrett erwischt. Lass uns das durchziehen. Ich habe dein Notebook an der Rezeption gesehen. Herr Geilbuffet, vergeht's gut. Rezeption, bist du schon hier? Ruf mich baldmöglichst an. Mach dein Zeug bereit. Hi, Paul. Paul. Der neue Paul is jetzt der Paul. Habe mit Pest über die Laborzeit, wird ausgesperrt. Im Labor gab es heute ein freies Zeitfenster. Leider hat uns Simon die Beendigung. Da haben wir was. Herr Smurfin, vergeht's gut. Ich rief deswegen den Sicherheitsdienst an und brachte Professor Wei dazu, für unser Projekt zu bürgen. Dann bekam ich endlich so einen Oberboss der Rechtsabteilung von Palace an den Hörer, der uns Labornutzungsberechtigung erneuern konnte. Den Code darf ich nicht in E-Mails oder Textmeldungen weiterleiten, werde aber eine Notiz oder sowas hinterlassen, falls wir ihn vergessen. Das war schon immer das Allergescheite. Am besten pickst dei Passwort unter das Zahlenschloss drunter. Das heißt, irgendwo da liegt e Zettelwirtschaft umeinander. Das machst du mal da auf. Hier, Notizzettel, na fralli. Da steht e riesengroße Zahl 2501. Leg er immer Händ ins Feuer, Kinder. Da leg er immer Händ, tut mer den Scheiß jetzt an und sein Brillenetui schmeißt mer da hin. Notizblock, was ist das? Stift, am Arsch, weg damit. Du schreibst nie wieder was, du Zigeuner. Ja, wo ist jetzt? Nimm das! Ah, leck mich am Arsch. Jetzt hab ich die Zahl vergessen. So, ich glaub, 2501. Ja, lecker Boss. Hallo, Pro-Gamer. Rotzen tu ich wie e kleines Schuhdirndl im Winter. Danke, Birger. Jetzt frisst's mich. Danke, Birger. Jetzt frisst's mir sich die Lippen leckendes Gesicht. Eva, sollst net fressen, das sollst du immer fauchen. So. Hat er nicht gesagt. Oh, zum Rennen Shift gedrückt halten, während Sie sich bewegen. Warum wird mir das jetzt gesagt? Muss ich jetzt schon vor irgendwelche Psychopathendoktern davonlaufen? Die Tür ist verschlossen. Hallo? First Aid. Give me some First Aid, bitch. Mach auf! Dann halt net. Dann halt net. Sei zu. Ich mag da net rein. Schaut aus, jetzt da, wer geht jetzt da freiwillig rein? Das Ding schaut aus wie ein scheiß elektrischer Stuhl. Warum? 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 Bleibt mein Chat dabei hängen, das tät mich interessieren. So, erst gehen wir da rein. Was ist da los? Hackerman! Oh, da haben wir Spritzen. Herr Eckert, vergeht's gut, für dein 1 Pfund 10. Das ist ein Pfund, steht da dort. Was ist denn 1 Pfund 10? Das ist doch voll viel, oder? Also, verhältnismäßig. So, wir haben jetzt da Spritzen und einen Akkuschrauber. Hab ich schon gesehen. Sicherheitshalber legen wir mal die Spritzen da her und dann nehmen wir uns so den Akkuschrauber. So, Akkuschrauber. Den legen wir da am Stuhl her. Jawohl. Was haben wir da sonst noch so für Gerätschaften? Hallo, hallo? My name Birger. Ich tät gern Sachen sammeln, mit denen wir dem Doktor. Also ich glaub, dass die Spritzen eine gute Option ist. Die werfen wir jetzt erst einmal, die werfen wir so am Boden, dass wir sie so nehmen können. Und dann gehen wir da zu dem Doktor rein und stecken wir ihm das Ding einmal sauber in den Arsch. Bevor er überhaupt das. Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right? Dr. Munchie? Well, it's just Mr. Munchie, but I'm working on it. Ah, er ist gar kein Doktor. Er ist gar kein Doktor. Is this part of your thesis work? Yeah, it's a study I'm doing with my colleague Paul Bird. Doktorarbeit. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Fahr ein bisschen auf die Seiten. Oh, did you take the tracer fluid? Yes. Yes, I did. Ja, nachdem ich mein Zimmer in 1000 Stücke gezwickt hab. So, wir sollen uns jetzt da allen Ernstes auf den elektrischen Stuhl setzen. Ist das sein Ernst? Ich weiß nicht, ist das sein Ernst? Gut. Ich bin aber trotzdem dafür, dass wir ihm zuerst die Spritzen in den Arsch schieben. Und ab dafür. Scheint ihn nicht sehr zu interessieren. Just have a seat and we'll be out of here in no time. Just have a seat and move out in was weiß ich wann. Ja, is ja wurscht. Du mich net erschrecken. Du mich net erschrecken. Birscherl, du mich net erschrecken. Also ich hab ja jetzt das Gefühl, dass wir jetzt in eine Traumwelt abgleiten. All right, let me just get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct? Right. Toronto, Canada, Munchie. Wir haben in Kanada. 1988, nice to know. July 16. Right. Hey. Neurograph. Falscher Neurograph, Version 6. Good. All files in order. Ja, ja, Files schon. It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Indians thought cameras would steal their souls. Is that so? Well, let's hope they're wrong. Ready? Say cheese. Ja, bitterlich, vergeht's gut und viel Spaß mit dem Captain Faulsack. Da passieren Sachen, die gefallen mir nicht. Okay, okay, okay. Wir haben jetzt davonbeamt worden, hab ich das Gefühl. What happened? Hab ich mir doch gedacht. Zu offensichtlich. Hello? Mr. Munchie? Hey, Blinde Nudel! Endlich wieder live dabei, du geiles Karamellpferd. Merci, Blinde Nudel. So. Seht ihr überhaupt? Did something go wrong? Did something go wrong? Schaut das aus, als wär für die alles in Ordnung? Hallo? Ich bin da. This isn't funny. This isn't funny, das stimmt, ja. Es ist nämlich so stockfinster, dass ich einen Scheißdreck seh. I'm not supposed to put myself in. Okay, ich hab das Gefühl, es geht los. This is kinda stressing me out. This is kinda stressing me out. Ja, mir ja, so ist's net. What the hell is this place? How did I get here? Herr Reisinger! Mei Mann hot grad augraufen, hob i wos verpasst? Du hast verpasst, dass wir grad auf den elektrischen Stuhl gekommen sind und sind wir da wieder aufgewacht. Was auch immer das da ist. Aber ich glaub, ich nehm mal so einen Anzug. Anzug? Anzug, geht nicht. Draußen schäbert irgendwas umeinander. Geht da irgendwas? Nein. Oh, Tassen! Schmeißen! Miau. So, und schmeißt, ist gut. M510. Ja, ja, Birger, sauber, Mann, endlich mal randalieren dürfen, ohne dass die Chefin schimpft. Genau das ist der Grund. Endlich einmal mit dem Fressen umeinander schmeißen, wo keiner da ist und sagt, das darfst nicht. Das ist gut. Vergelt's Gott für den Euro, Mr. Max. Das wollte ich gar nicht da unten einwerfen, aber Kobe! So, automatisiert Terminal, Freischaltung über Servicekonsole. Ja, was soll jetzt da? Automatisiert, automatisiert, my ass. Aber das schaut mir doch an. Servicekonsole zum Zugriff Omnitool einführen. Einführen. Was ist das Omnitool? Ich hab kein Omnitool. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Reisinger, jo eh ganz net. Jo eh ganz net, Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Wie meinst ganz net, weil ich grad erklärt hab, was du verpasst hast. Das ist Standard, Alter. Stani, Alter. So, Omnitool. Omnitool, was ist das Omnitool? Irgend so komische Karten. Karten, wo ist die Karten? Da ist alles kaputt, da draußen steht Do not enter. Ja, warum gehen wir also dann da aussehen? Was haben wir da? Da haben wir auch nix. Haben wir da irgendwas? Nein. Da muss ja irgendwo so eine Karten umeinander liegen. Wir müssen auf alle Fälle mal aufhören, alles umeinander zum Schmeißen. So, fuck you, Stuhl. Was ist das? Kann man da aufmachen? Nein, kann man nicht. Da muss ja irgendwo ein Omnitool sein. Ist das ein Omnitool? Kann ich das da reinschieben? Mach doch mal das Omnitool jetzt! Okay, das war offensichtlich nicht das Omnitool. Herr Geilbiffel, nimmst den Hagelstecker quasi als Omnitool. Als Omnitool, ja. Also Kinder, wenn man mir da jetzt mal, jetzt lest man mal, okay? Omnitool Chip Inserter. Installation. Bauen ist ja gut jetzt. AJ Black, oh Gott, das wird noch lustig. Ja, ich fürcht auch. Bauen, formen und optimieren Sie Ihr Omnitool mit vollständig benutzerdefinierbaren Werkzeugen und Hilfsmitteln. Ich hab kein Omnitool! Gib mir doch mal ein Omnitool! Wo ist denn ein Omnitool? Ich seh kein Omnitool, ich seh ein Feuerlöscher. Da, Feuerlöscher to your face! Handschuhe, der Scheiß. Weiß ich nicht. Wo ist der Omnitool? Ich seh kein Omnitool. Sagt irgendjemand von euch ein Omnitool? Ich hab kein Omnitool. Toolbox. Ist da eine Toolbox drin? Toolbox, mo, schalt mich ein. Zum Zugriff Omnitool. Ich weiß doch. Das Omnitool schaut aus wie so ein Ghostbuster-Scanner. Ja? Irgendwo muss doch da ein Omnitool sein. Ist in meinem Sitz ein Omnitool? Nein. Ist da ein Omnitool? Wo ist denn ein Omnitool? Du musst was gegen das Fenster da schmeißen. Ich muss was gegen das Fenster da schmeißen. Vielleicht. Was, da hätt man doch Zufall einmal treffen können. Okay. Meine Wurfkraft scheint nicht auszureichen. Guter Mann, wer immer das war. Warte mal. A Google-User. Vergeht's gut. Servus, ich bin jetzt da. Was ist da los? Ah, dann kann man die Sperre da oben da. Aber es ist aber sehr finster, sehr finstere Musik. Sehr finstere Musik, Kinder. Sehr finstere Musik. Haben wir da sowas wie Karten? Nein. Ich glaub, es soll, oh, es ist aber auf einen Schlag ziemlich finster jetzt, gell? Das gefällt mir gar nicht. Data. Carl, it's working better than expected. They're having a really hard time getting the doors open. I'll permaseal as many as you can. Rather not take any chances. Roger. Did you cut off the factory floor? All done. Should keep most of them out. I'm on my way to lock off the comm center. Just make sure to leave a way out of here. Trust me, I'll get you to Theta safe and sound. We just need to make sure we leave enough power running so we don't have to return. I hear that. See you back at camp. Also ich hab überhaupt keine Ahnung. How did I do that? Ich hab überhaupt keine Ahnung, was die Typen da labern. Aber die Musik gefällt mir überhaupt nicht. Gut. Scheißhaus, Scheißhaus ist gut zum Verstecken. Das ist alles, was ich weiß. Was haben wir da so? Warum ist denn da überall so ein Schleimkack? Was ist das da? Ein Kamm brauchen wir nicht, brauchen wir nicht. Herr Dampf Express, Birger 32 schmeißt Gegenstände in Videospielen bei einem Stundenlohn von 300. Hashtag geldgeiler Wichser hat noch gefehlt. Ramm da mal da. Ja, dafür rammen wir jetzt halt wieder zusammen. So, das tun wir da rein. Das tun wir da rein. Das tun wir da rein. Okay, das funktioniert nicht so, wie wir es vorgestellt haben. Gehen wir doch mal auf Erkundungstour. Herr Fabster, vergelt's Gott, kurz davor, ich muss aufhören, alles rumzuschmeißen. 2 Sekunden später, Birger randaliert. Ich muss aufhören, OIS rumzuschmeißen. 2 Sekunden später, Birger randaliert, wie es beim Globus Leberkassemmel im Angebot gibt. Herr Fabster, vergelt's Gott für deinen Fünfer und ja, da kannst du recht haben mit deiner Annahme. So, was ist, wir haben jetzt da, so öffnet man also Türen. Okay. Was mit dem Scheiß? Weg damit. Ja? Schmeiß es einfach mal da hin. Wird schon passen. So. Das schaut mir nicht gut an. Das schaut mir nicht gut an. Schaut mir nicht gut an. Hören wir mal auf, da irgendeinen Scheiß umeinander zu schmeißen. Das ist ein Omnitool. Das ist kein Omnitool, glaub ich. Kein Omnitool. Ja, muss man da jeden Scheiß durchsuchen? Ich weiß nicht. Wir wissen noch nicht einmal, was man überhaupt an... Was tut denn da so? Hörst du auf, bitte so einen komischen Scheiß da zu machen? Hallo? Hey, you. Can you talk? Can you talk like the others? Ich weiß nicht, ob ich reden kann. Lass mich in Ruhe. Why are you like this? Warum bist du so? You want some structure gel? Yeah, you do. Structure Gel, ja, willst du? Total merkwürdig, macht überhaupt keinen Sinn. Doesn't make any sense. I'm gonna shut you down now, okay? Yeah, you're creepy as hell, so I'm gonna shut you down. Oh, leck, Alter, du Wichsfresse, ich schwör's dir. Was ist denn jetzt passiert? Was genau ist denn jetzt passiert? Da ist doch vorher ein Roboter gestanden, oder nicht? Okay, ich glaub, wir haben ein Problem. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Tassi, vergelt's Gott für den Fünfer. Servus, Birger, hab zwar Spätschicht, aber der Stream. Servus, Birger, hab zwar Spätschicht, aber der Stream wird sich danach trotzdem gegönnt. Ehrenmann. E. Vergelt's Gott, bis später. Quasi. Ich grüß dich quasi jetzt in der Vergangenheit, in der Zukunft. So. Also irgendein so ein Roboterding is jetzt auf alle Fälle wahrscheinlich abgehaut. Sprich, der Bösewicht is so ein Roboterviech, was auch immer das Roboterviech da tut. Was? Wo is das hie? Ich nemm sicherheitshalber mal so en Feierlöscher mit. Feierlöscher, der hat noch nie geschadt. So, den stellen wir mal wieder her. Was haben wir da? Kann man da was machen? Nö. Kann man da was machen? Nö. Kann man da überhaupt was machen in dem Spiel? Hallo? Wenn Sie sich geduckt halten und mit dem Controller erzeugen Sie weniger Geräusche, erhöhen die Wahrscheinlichkeit, entdeckt zu werden. Entdeckt zu werden! Entdeckt zu werden von was? Ich mag nicht entdeckt werden! Ich will nicht! Lass mich! Ich sitz mir selber da, is eh keiner am Wort, was passiert, was? Omnitool. Ich hab Omnitool. Leit, ich hab Omnitool. Ich bin ein Brasensprenger. Herr Flying Brothers. Deere Birger, schöne Grüße, Alex. Deere Birger. Scheener Gruß an mei Alex auf der Couch, der grad koa Ahnung hot, dass i se erwähn. Net eischeißen, Birger BUA. Flying Brothers! Vergelt's Gott für den Fünfer und Special Greets an den oder die Alex. Das hab ich jetzt nicht ganz gecheckt. So, wir haben ein Omnitool, wir müssen wieder zurück. Und der schäbert alles umeinander! Hört auf zum Schäbern! Omnitool, V, ja, das Omnitool, das kann alles. Das ist halt das Omnitool. Keine Ahnung, ich hab jetzt das dumpfe Gefühl, dass, wenn ich da rausgehe, dass sich da irgendwas triggert. Da hab ich überhaupt keinen Bock drauf. Überhaupt keinen. Überhaupt keinen. Null. Haben wir da. What the fuck, Alter, was denn? Da is doch gar nix! Ich weiß überhaupt nicht, wo ich bin! Lass mich halt! Mach halt auf! Mach halt irgendwie, keine Ahnung, nimm mal das Omnitool jetzt zum Ketten durchschneiden. Was? Warum is da überall alles zu? In Gottes Namen, 30, was is denn das schon wieder? Mit Omnitool Zugriff verweigert. Oh, ja geil, wie sauber, jawohl, wieder Predator-Geräusche. Ja, ich bin auch ganz, ganz froh drüber. Oh, Kimmer, das fangt fei früh, wenn das wieder so ein Paranoia-Scheiß is wie Outlast, dann krieg ich hier die Schlaganfälle. Was is das da? Kann man nix sagen. Da müssen wir nicht hin. Weg da, weg. Weg, da kann man auch nicht rein. Wir müssen wieder am Anfang zurück. Wieso geht denn das jetzt nimmer? Lauf! Lauf einfach, Laufen war schon immer gut. Ich weiß überhaupt nicht, was passiert, aber wir stecken einfach jetzt einmal, da machen wir die Tür zu. How about... Falscher Raum. Birger, falscher Raum. Ah, Alter, die. Omnitool! Omnitool eingesteckt! Ah, Omnitool, richt einmal den Scheiß jetzt. Ah. Service console Upsilon 3, including pilot seat, activated. Einschließlich Pilotensitz aktiviert. Und was hilft mir das jetzt Tolles? Systemstatus. Warnung, Fernzugriff abgelehnt, Server offline, bla bla bla, Notfallsysteme 13 Tage verbleibend. Ja, was hilft mir das? Toll, zurück. Three progress as Simon Jarrett, Terminal Scan, bla bla bla, zurück. Omnitool. Werkzeugchip verwalten. Werkzeugchip nicht eingefügt. Ihr Omnitool ist in perfektem Zustand, aber nicht in einem Werkzeugchip ausgerüstet. Beachten Sie, dass Ihr FST-Kit einschließlich Ihres standortübergreifenden Sicherheits... Herr Meier, dunkel wie in der Nacht, Visage 2.0. Ja, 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 abwarten. No hammer ko anders Viech net gesehen. Werkzeugkasten freischalten. Werkzeugchip. Was hammer jetzt im Werkzeugkasten freischalten? Orientierung. I know they told you that field technicians would get full access throughout Pathos 2. I'm here to tell you that's not gonna happen. Don't get me wrong, I don't wanna get in your way. We need you guys to keep this place up and running, but there needs to be at least some level of security on these things. I don't wanna hear you barged into some quarantined area at Omicron and just knocked out the whole place with some virus or whatever the hell they're doing over there. This is what you can do. You'll be able to use it to open doors, basically all of them. If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do you do? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way. You're an engineer, for crying out loud. What else? Take care of your gear. Don't be an asshole. Führen Sie sich nicht den Arschloch auf. My name is John Strohmeyer, Pathos 2 security operative. I got an office at Theta. Herr Strohmeier! If you got any issues you can't handle yourself. Good luck. Also er hat e Büro, unser Omnitool kann theoretisch alle Türen aufmachen, außer die, da wo ich net ei soll. Wir haben keinen Cortex-Chip, wir haben keinen Werkzeugchip und wir haben, das braucht auch keiner. So. Was? Was ist mit meinem Omnitool? Nimm mal das Omnitool da wieder raus. Hallo Omnitool. Chip-Installer. Ja gut, dann brauchen wir halt verschiedene Chips. Ja, aber was hilft mir das jetzt? Ah, da haben Chips. Level 3. Tool chip found. Werkzeugchip-Update gefunden. Was heißt das jetzt? Wir müssen das Ding jetzt da mal... Update! Aktualisiere Sicherheitscodes. Das heißt quasi, wir müssen da Dinger drauf installieren, damit wir weiterkommen. Tool chip security cipher updated. Werkzeugchip-Update ausgeführt. Omnitool bitte entfernen. Level 3. Was sagt mir das jetzt? Kann ich das jetzt da einfach wieder einstecken oder was ist das da? Han das alles Level 3 Karten? So schauen die Karten aus, oder? Die findet ja kein Mensch net! Zurück! Inventar! ESA 1, okay, okay, unbekannte Kontaminierung in ESA 3, okay. ESA 5 und 6 in Verwendung anmelden, okay. Ja gut, uns wird nix anderes übrig bleiben, außer da außi zum gehen, weil da ist irgendwo das Viech und ja. So, gut, schauen wir mal. Schauen wir mal. Was ist da hinten? Haben wir Karten oder sowas? Haben wir Invent... Was ist, was sagt mir das Symbol jetzt da? Was kann das? Ich weiß es nicht. Inventar, wenn ich auf Tab druck, kommt das. Ich hab keine Ahnung, was das bringen soll. Nein, jetzt rennen wir da einfach mal umeinander und schauen mal, was passiert. Ah ja, vorher haben wir da unten nicht reingekommen. Jetzt schauen wir mal, ob wir jetzt reinkommen. Mit Omnitool. Wir sind mal unter Wasser. Amy, bist du da? Ich bin hier. Schon bereit zum Loslassen? Ich glaube schon. Gibt in Theta noch genügend Gelegenheit, um die Fische zu meditieren? Was? I'm gonna miss this place. Come on, we've worked here for years. You're not even gonna miss it a little bit? Herr Wutbürger! Gedenkminute für den Dampfhans. Hashtag Mods loben. So aufstehen, Krone richten, weiterzocken. Also ich hab so ein bissel den Eindruck, als haben diese früheren Forschungstypen da herin versucht. Hört's jetzt auf! Herr Apokalypsos! Der Düsen-N-Wort ist da. Der Düsen-N-Wort. Firma, vergeht's gut! Als haben die versucht, da irgendwas eizusperren. So. Die Frage is natürlich, was? Ich glaab, überall rinnt da diese schwarze Scheiße aus und überall hängt da so a Metallzeig. Ich hab so eine kleine Vermutung. Da, was is das wieder? Was is das wieder für eine Leitung? Ja, steck dein Finger ins Arschloch. Rein ins Arschloch, ja. What was that? Weiß ich net, du musst da immer alles anglangen, ohne nachzufragen. It doesn't hurt anymore. It doesn't hurt anymore? Immer weiter. Leit, Metamor, ja? Mir scheißen uns in die Hosen, immer weiter Metamor. Hau bloß ab da drin, weil da kann ich weder abhauen noch irgendwas. Das is garantiert so a Roboterviech, die wo da umeinander gehängt sind, hundertprozentig. Ah, was gichtelt denn da hinten? Hey, ich bin mir aa net so sicher, was das sei kannt. Vielleicht is das so a Hybrid, a bissel aus biologischem Scheiß und aus Mecha... Da liegt doch etwas, was is denn das wieder für eine Lörze da? Was is für eine Lörze da? Was, mit dem kann ich mich unterhalten? Schaut das so aus, als wär ich mich damit unterhalten? Hey, can you hear me? Das is also dei Frage. Hey, can you hear me? Servus, ich bin der Birger. Hey, Bock auf a kurzes Gespräch? Auf a interessante Diskussion über Artikel 13 vielleicht oder so. Ja, offensichtlich kann er mich nicht hören. Steck einmal aus! Weg damit! Steck mal aus! Weg damit! Mir ging es gut, ich war glücklich. Ja, aber komisches Viech, du machst mir irgendwie, ich weiß net, ob ich's eklig finden soll oder ob ich's in Bereitschaft. Was soll das jetzt heißen? Ich weiß doch gar net, was ich da tue! Funksignal blockiert, zu wenig Strom. Da, setz einmal dem Viech lieber en Kopfhörer auf. Vielleicht hört's dich dann besser. Wer weiß das schon. Was is da so? Don't, auf keinen Fall das Strukturgel-Leck berühren. Sein Effekt auf die WAU kann nicht bestätigt werden. Störfall wurde bereits SSI Voltec gemeldet. Okay. Was soll ma net anglangen? Ich werd sofort anglangen. Ich werd sofort auf der Stell anglangen. Was kann ma da, was muss ich anglangen? Was muss ich noch anglangen? Lass mich irgendwas anglangen. Anglangen mag ich's. Hallo. Bin mir net ganz sicher. Bin mir net ganz sicher, was da los is. Ich muss irgendwie den Strom einschalten. Da sind auf alle Fälle zwei Anzeigen und nix funktioniert. Was is da los? Da kann ma aa nix mehr. Irgendwie müssen ma da rein. Attention, stand clear, door opens and closes automatically. Ja, offensichtlich ja nicht. Was soll ich tun? Und da ma lieber zu, bevor a Arschlochviech rauskommt. Warum kann ich eigentlich schon wieder den Chat net lesen? Wisst ihr, was ma an derer Stell einmal kurz dern? 2 Minuten Pause. Ihr dürft jetzt einmal bieseln gehen. An derer Stell sag ich einmal, wie jedes Mal, nach einer guten Stund: Leit, vergelt's Gott fürs Zuschauen, heit waren schon wieder über 1100 Leit da. Das war ma schon a Zeitl nimmer. Aber wenn's halt um Horrorspiele geht, die noch net einmal ganz angefangen haben, aber gut. Meine lieben Buam und Dirndln, vergelt's Gott fürs Zuschauen. Wenn's euch gefällt, dann druckt's auf Like da unten. Wenn's euch net gefällt, dann leckt's mich gefälligst am Arsch. Späßle, für die Leit auf Twitch, die sich jetzt natürlich denken: „Hä, liken, hä? Versteh net.“ Ja, ich stream auf YouTube gleichzeitig und da kann man halt nun mal liken. Vielen Dank für jede Donation, vielen Dank an meine Mods fürs Sauberhalten des Chats. Ich hab gehört, dass da irgendein Hans Dampf grad auf Wiedersehen gesagt hat. Und ja, ich glaub's, ich weiß sogar, wer da gemeint ist, mit dem hab ich mich in die Kommentare auch schon mal unterhalten. Und das sind so manche Leit, die han einfach bockert, egal was du tust. Machst Videos, sind se bockert, machst Livestreams, sind se bockert. Der ist übrigens auch der Grund, warum ich nimmer meine Damen und Herren sagen darf. Und lauter so Sachen. Also, um manche Leit ist es net schad. Pause! Aussedüdeln, einedüdeln! Pray for Mods! Ach, Burm und Dirndln. Es freut mich wirklich. Ich weiß eh. Ich weiß eh. So. Hammer alle wieder da vom Bieseln, dann spielen wir weiter. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, drückt auf die Glocken, dann merkt ihr, wenn ich live geh oder wenn ein neues Video kommt oder wenn irgendwas passiert oder wenn ich einen Scheiß lass oder wenn ich, weiß ich nicht, mir einen Auerbach von der Isarbrücke mach. Wer weiß das schon? Vielleicht funktioniert dann die Glocken, weil die Glocken funktioniert nie. Für was die scheiß Abo-Box überhaupt noch gibt, das weiß sowieso der Teufel. Und überhaupt und sowieso und ja, ja. Dann tät ich jetzt sagen, die Leit schreiben die Knöpfe, dann drückt man die Knöpfe. Weiter geht's. Wo ist meine Maus? Wo ist meine Maus? Da ist meine Maus. Weiter geht's. So. So. Die Knöpfe. Was mich da noch bei dem Spiel noch so ein bissel irritiert, ist, dass die Dinger, mit denen man interagieren kann, ziemlich schwer zum Sehen sind. Ha! Hab schon verstanden. Offline geschlossen. Was soll das heißen? Kühlflüssigkeit. Aufgepumpt. Turbinen. Hauptstromversorgung. Online. Türen. Aufschließen. Das wollt ich. Mach halt kein so Gaudi. Was? Was? Jetzt mach halt kein so Gaudi. Herr Darcy Junior, Servus Birger, ein Hoch auf den Axel Voss, den. Ja. What's happening? Oh, was passiert da? Hello? Is there anyone there? Is anyone there? Hey, can you hear me? Can you hear me? I hear you. Bestätigt, so, was ist hier los? Ja, was ist hier los? I have no idea. I just sort of woke up here. In the room right now? Jetzt kann ich mit denen schwatzen, okay. It's like a seat with a helmet. Is that right? What's your name? I'm Simon Jarrett. And what do you... Oh, damn relays. Where are you now? Someplace dealing with electrical power. I'm not sure if it's a plant or a transformer. Yeah, you're probably in a thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling. Hey, look, this place is not... There's something seriously wrong here. Hello? I'm sorry, I didn't catch that. We lost another relay. Listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here. Okay, Kommunikationszentrale, Treppe nach oben, los geht's. Hello, sirs! Oh, look, was ist das? Holy shit! Okay, okay, okay. Es ist ziemlich übel laut. Es ist ziemlich übel laut. So, machen wir so. Ist er. Hoffe ich. Also müssen wir irgendwie Treppen auffi. Wie wir mir Treppen auffi gehen, das weiß der Teufel. Da kommen wir nicht rein. Gehen wir mal Treppen runter und schauen. Erschreckt mich ein wenig, Kruzifix. Warum post mein Herz halt schon wieder so? Das gefällt mir gar nicht. Nicht gut. Nicht gut. WTF, was tut denn das? Hauen mer mal einfach do hinten ab. Weil's wurscht is. Do kenne mer net eini. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Also ich bin mir ziemlich sicher, dass uns das Viech zerpimmeln wird. Ja, das meint's net gut mit uns. Dann kann mer do einmal am Radl dran. Was passiert denn? Das Viech is aber aa dumm wie Scheiße, oder? Do hinten blinkt Zeig. Und ich weiß grad überhaupt net, was ich tun soll. Stecken mer lieber unsern Finger in das leuchtende Arschloch. Keine Ahnung. Oh Gott, das Viech kommt, oh Gott, das Viech kommt. Herr Blaubarschbube, vergeht's gut, vergeht's gut, ich glaub, das Viech verfolgt mich. Du hast von mir mein Zwickel, der Rest fließt direkt in die, ich hab's nimmer lesen können. Ich weiß überhaupt net, was mer mir do dären. Ja, Habadere und Grias Gott, geh net erschrecke, halt und en scheena Owend dir noch. Merci, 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 wer immer das grad war. Ich glaub, mein Donation Alert war grad kaputt. Ich hab absolut keine Ahnung. Secht mich das Ding, secht's mich net, oder was? Ich versteh's überhaupt net. Und ich weiß überhaupt net, was ich do tue. Was soll das? Das schaut aus wie ein Vogelstrauß. Oh, leck, is der schnell! Du Huren! Verpiss dich! Auf, ich hab treten, hat's gesagt, ich weiß doch aa net. Ja, da is ein Hebi, den betätigt mer, lauf. Wie Gott sei Dank, 30, was is denn das? Oh. Also keine Ahnung, auf der einen Seite denke ich mir, das Viech is, auf der einen Seite denke ich mir, das. Okay, hau mer ab. Hau mer ab. Ich weiß net, wie ich mich verhalten soll. Ich weiß aa net. Moment, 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 Moment. Ich weiß überhaupt net, was. Und ich bin so verwirrt. Schmeiß mich lieber mit Sachen. Herr Oberländler, erinnert mich an den Fetzer von Resident Evil. Ja, ein bissel. Ja, ja. Stimmt. Stimmt. Vergelt's Gott für die Donation. Mister Roboter, lass mich in Ruhe. Was hat denn der für ein Problem wieder? Okay, der secht mich. Also irgendwie ist das eine Mischung zwischen. Hallo, hallo, kannst du mich hören? Ich bin's, Carl, hier am Boden, gleich neben dir. Also wenn du dir da schon schwer tust, also wenn du dir schon schwer tust, wirst du mit dem Tomb Raider abkacken. Was, wieso tu ich mich da schwer? Das hat doch mit Tomb Raider nichts zu tun. No, actually. Well, thanks for being so helpful. It's not like I'm knocked out on the floor or anything. Ich hab ein dumpfes Gefühl, dass da keine einzige Menschenseele mehr lebt. Ja? Keine Menschenseele lebt da mehr, sondern das ist alles Maschine, Maschine irgendwie mit so einem Bio-Scheiß da, was auch immer das da hinten ist. Ist wieder mit irgendwelche seltsame Versuche kaputt gegangen, da. Abgeschaltet. Bitte aufhören. Gott, was ist denn passiert? Was zur verfickten Hölle, Alter? Dode umeinander. Das schaut mir so, als könnt ich mich da verstecken. Oh God, he's dead? Carl Zemken. Okay, der Typ ist im Arsch. Der Mann ist tot! Schaut irgendwie aus wie... Der schaut net gesund. Was tut da so, scheppert da so was? Verpiss dich. Viech, verpiss dich. Alles klar? Schauen wir mal da rauf. Oh, es ist schon wieder so greislig finster, Alter. Was ich noch nicht ganz gecheckt hab, ist, wann ich da in irgendwelche Türen rein kann, nur wenn so ein Lichtel daneben brennt. Okay. Attention, stand door, danger, restricted area. Steht da irgendwo Flow Control? Steht da irgendwo, wann ich da rein kann, irgendwie Level 3, 4 Karten? Keine Ahnung. Codedrucker, hab ich jetzt. Ich bin noch etwas verwirrt, Leute. Etwas verwirrt. Also nur die gelben kann ich aufmachen. Da ist wieder so ein Roboter-Sepp. Was ist da? Weiß ich nicht. Was ist das? Hör zu. Schauen wir uns das einmal an. Wir haben alles versiegelt. Alles von den Gesehren bis zur Kommunikationszentrale, sollte jemals noch einer hier reinkommen. Carl! Carl, jetzt tu mal was, Carl! Renn, lauf! Ja, der Carl hat's nicht geschafft, das haben wir ja grad gesehen. Lass deine beschissene Finger von mir. Du Stück Scheiße! Der Carl ist mal nicht durchdreht. Ich glaub, das ist der Carl. Ich sag das, wie's ist. Ich sag das, wie's ist. Das Viech, das da am Boden liegt, ist der Carl. Und das hat sich quasi die Menschen einverleibt und hat sich da Maschinen draus gebaut. Das ist schon mal in einem Film vorgekommen. Der heißt Virus. Falls das jemanden interessiert. Also, das ist momentan so meine Vermutung. Ja, Freunde der Sonne, ich weiß nicht, wo ich hin soll. Was ist da? Einloggen. ID. Lockdown. Process initiated. Check terminal for details. Ah, da werden wir uns wahrscheinlich einloggen müssen mit dem Carl seiner Nummer, die wo er da drauf hat. Was ist da? Da können wir wieder unseren Finger ins Arschloch stecken. Da. Was passiert? Was genau passiert denn da eigentlich jetzt, wenn wir da drauf drücken? Versteh ich nicht. Hab ich noch nicht verstanden, was da passiert. Hab ich noch nicht verstanden. Sag ich euch, wie's ist. Was ist jetzt? Den hab ich doch vorher schon angelangt. Did you get the final backup turbos going? Everything is wired evenly. We've hedged our bets as much as we possibly can. So that's it? Enough power to run Pathos 2 until the next apocalypse. We're ready to go. I really hope we didn't mess anything up. I don't want to have to come back here again. Relax, it's over. We're going theta. Maybe we should seal more blocks. I don't trust the helpers. I blick noch net so ganz durch. Aber hat was von Virusgesicht mit Freudentränen. Merci. They're gonna have a hell of a time getting around. Okay, also der Carl hat's hinter sich. Carl, er hat die ID 0722, mit der loggen wir uns jetzt mal ein. Also ich blick auch noch nicht so ganz durch. Erstens, wir haben auch schon wieder so ein bisschen vergessen, glaub ich, dass wir durch einen Gehirnscan hierher gelangt sind. Warum? Versteh ich nicht. Und hat ein bisschen was von Virus. 0722 ist der Code. 0722, okay. Eingeloggt als Carl Semken. E-Mail. Ich mag nicht lesen. Wir haben die Fabriken versiegelt, damit das Werk weiterläuft. Blablabla. Sollte jemand irgendwann zurückkehren müssen, dann bitte nicht vergessen, dass der Stromflussregler quasi am seidenen Faden hängt. Wenn der Schalter umgelegt wird, ist es dann wahrscheinlich gewesen. Mail nicht gesendet. Gut. Power Manager. So, was derf ich, was derf ich net? Versiegelt, damit das Werk weiterläuft, alle überflüssigen Dinge wurden abgeschaltet. Sollte jemals irgendwann zurückkehren müssen, dann bitte nicht vergessen, dass der Stromflussregler quasi am seidenen Faden. Ja, keine Ahnung. Power Manager. Herr Kamen Rider! Der Roboter, der da hinten schreit, ist dieser Carl. Ja, ich glaub auch, dass das der Carl ist. Ich bin mir nicht ganz sicher. Zu wenig Strom, keine Lösung gefunden. Lager an. Stromflussregler, ich weiß jetzt auch net, aber das werden wir dann, das Kommunikationszentrale an. Verfickte Scheiße. Stromflussregler an. Und jetzt ist da hinten die Tür offen. Ja, also irgendwie erklären sich die Rätsel so ein bissel von selber, aber ich check net so ganz, was, warum, weshalb, wo hammer mir, was dermer mir da, wo, wie? I don't get it. I don't get it. Was ist das da? Okay, okay, okay. So. Eine Kurzvorstellung der CCRV Blackbox. Diese Blackbox ist ein Präzisionsinstrument zur Beobachtung Ihrer allgemeinen Verfassung. Sie misst vielerlei. Herr Kamen Rider, das hat er vorher gesagt. Also, dass er der Carl ist, ja, das hab ich wahrscheinlich durch Donation wieder net gescheit mitgekriegt. Okay, dann ist er der Carl. Sollen wir vielleicht einmal aufhören, da draußen einen Carl zum, wie soll ich sagen, zu quälen? Was haben wir da? Licht aus, Licht an. Oh, da ist was drin, okay. Was tun wir mit dem Scheiß da? Was tun wir da damit? Das kann doch mit Sicherheit irgendwas. Lesen wir mal doch lieber. Diese Informationen werden kontinuierlich an WAU gesendet, der Aufsichtseinheit von Pathos 2, damit Ihnen die Station in jeder Situation das angemessene Klima bereitstellen kann. Für optimale Leistung folgen Sie bitte den Autoinjektor-Anweisungen, so stellen Sie sicher, dass das Implantat ordnungsgemäß angewendet wird. Das heißt quasi, ich kann mir das Teil in Schädel eipflanzen, oder wie versteh ich das? Versteh ich das richtig? Aber da brauch ich doch das weiße Ding auch dazu. Muss ich mit dem da jetzt irgendwas machen? Mit dem muss ich ja irgendwas machen müssen. Das gibt's ja net. Das legen wir jetzt einmal da her. Licht an. Licht an hilft uns auch überhaupt nix. Da ist ein Haufen Scheißdreck. Okay. Also ich hab, jetzt hab ich's einfach verloren. Wo ist der jetzt hin? Wo ist der jetzt hin? Okay. Dann hoff ich einfach einmal, dass wir's net brauchen. Jetzt machen wir mal das da draußen aus, ich mag das net. Weißt, wenn ich jetzt schon. Und der Carl tut mir so richtig leid, hör dir mal den sein Geschrei, Alter, das ist eigentlich. Mach ihn wieder in Tee! Mach ihn wieder auf! Oh Gott, das tut mir so leid! Oh fuck, man kann nimmer zurück tun. Carl, es tut mir so leid! Carl! Oh Gott, der Carl schreit so fest. Ich weiß nicht, was wir tun sollen, Carl! Oh Gott, Carl! Ich weiß nicht, was wir tun sollen, Carl! Oh Gott, da haben sie weh. Look at my horse, my horse is amazing. Give it a licks. Just races. Ich weiß nicht, Carl! Carl! Also ich check nicht so ganz, was wir tun sollen. Sag ich dir ganz ehrlich, ich weiß nicht, was wir tun müssen. Weiß jemand, was wir tun müssen? Ich weiß es nicht. Carl! Das tötet Leute! Ah, warte mal, vielleicht gehen wir nach oben. Moment, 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 Moment. Hopp schon, hopp schon, hopp schon, hopp schon. Warning. Ah. Oh, da ist wieder ein Arschloch. Weiß jemand, was das, hau drauf, oide Wurscht, Herr Graf von Rotz, vergelt's Gott für den Zwickel. Ich hab immer noch nicht ganz gecheckt, was das bringt, wenn man seinen Finger da einsteckt. Defekte Daten gefunden. Dateien wiederherstellen. Ja, Wiederherstellung. Wenn die genauso gut funktioniert wie Windows-Systemwiederherstellung, dann partielle Datenwiederherstellung erfolgreich. Wir haben alles, was wir brauchen, aber ohne aufzukennen wir das Werk nicht. Eine Evakuierung. Hey, hello? Beta? Epsilon, what's up? Hello? Beta, was it? Yeah, I'm here. What's up? We're getting out. Bla, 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 ich hör mir noch bla. Schalt mal den Riesenfernseher aus. Ei. Luma-Link unterbrochen, manuelle Eingabe erforderlich. Was heißt denn manuelle Eingabe erforderlich? Warum ist da Alarm? Alarm! Alarm! Moment mal, was ist jetzt los? Genau, beginnt. Luma-Link unterbrochen, manuelle Eingabe erforderlich. Y. 2207. Na, na, 220. 2201. Okay. Standort Y von Site Y aus nicht aufrufbar. Was? Kann ich mich da jetzt nicht rumteleportieren, oder was ist denn das? Herr Vettel, ruf halt bei der Sesamstraße an, vielleicht helfen dir die. Was soll mir die Sesamstraße helfen? Auf alle Fälle, jetzt passt's mir auf, da steht ein Haufen Scheiß da. New York, Message, Jonesy, das Büro wird geschlossen, alle Anwesenden im Besitz, ich soll dir von hier sagen, dass es eine Ehre war, mit dir, Y, zu arbeiten. Gott sei mit dir und viel, viel Glück in der Apokalypse. So weit ist es also schon. Nordamerika, Europa, Atlantischer Ozean, Afrika. Ja, das kann ich grad noch selber lesen. Ja, was hilft mir das jetzt da? Was hilft mir da? Ich bin so ratlos, das Spiel sagt einem nix, ich weiß nicht, was da los ist. Gut, wahrscheinlich müssen ich mir jetzt die Sounddinger da anhören. Aber die verzählen alle dasselbe. Evakuierung hier. Also ich glaub auch, jetzt pass auf. Jetzt geben wir mal da die IDs ein. 2202, okay. Was ist denn das jetzt? Was soll's da machen? Ah, so lang umeinander suchen, bis das Bildl wahrscheinlich. Herr Leitbini, Anonymous hat wegen Artikel 13 die Seiten von der CDU angegriffen. Ja, das war nur eine Frage der Zeit. Mister Anonymous, gut gemacht. Vergelt's Gott für die Donation an derer Stelle. Was ist jetzt da? Stand Theta verbunden, verbunden. Was soll das jetzt? Hab ich mich jetzt da irgendwo umeinander teleportiert, oder was ist? Was ist die Aussage? Ich verstehe es nicht. Leute, ich verstehe es nicht. Was passiert da? Gehen wir da mal in den nächsten rein. 2203. Und dann muss ich da umeinander fahren, bis sich das Bildl da irgendwie zusammenbaut. Stand Lambda online. Hey, are you there? Hey, bist du da? I found the dome ceiling. Ich hab die gewölbte Decke gefunden. Oh, that's better. Simon, was it? Ich hab keine Ahnung, was wir hier tun. Ich sag's euch, wie es ist. Ich hab keine Ahnung, was wir hier tun. Have you figured out what's going on yet? Me? I was hoping you'd have some answers. I probably have some. What do you want to know? Where to even begin? I mean, what is this place? How did I get here? And why do the robots talk like they're people? Well, you're at Upsilon, clearly. Have you never been there before? Where did you work? The Grimoire in Toronto. Is that really important? No, I mean, where did you work at Pathos 2? I don't know what that is. That's unexpected. Did you come directly from Toronto? Yeah, I did. And it was very unexpected. Was reden? Hast du schon andere Menschen gesehen? Personal? Das ist eine Maschine, die da mit mir redet. Hundertprozentig. Except for one. I think he was in pain. I'm not sure what to do. Der Carl! Carl! Sort of. I don't know. What was that? Whoa! What's going on? I think this place is about to collapse. What do I do? Simon, come to Lambda. Lambda. How do I get there? There are shuttle trains connecting. Zwischen allen Standorten fahren Shuttles. Nicht schon wieder Shuttles. Finde eins, sonst komm her, ich werde auf dich warten. Okay. Shit, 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 where should I, oh, fuck! Ich kann nix mehr da, was muss ich machen, was ich, hä? Ich bin ein Rasensprenger. Mister Sharkbone, Grüße von der Freundin vom Florian Petersen. Du musst Tomb Raider zocken, ich komm nicht weiter. Petersen, du musst Tomb Raider zocken, ich komm nicht weiter, lach. Herr Sharkbone, Tomb Raider werden wir wahrscheinlich morgen zocken, aber das verzeih ich am Schluss erst noch. How is this possible? Wo hammer mir? Ist ja, Herr Reisinger, time for Monorail, ja genau. This is insane! This is insane! Was immer? Können wir jetzt da rumschwimmen oder was? Alter, WTF? Also, ich bin net schlau aus dem Spiel. Was soll ich machen? Ja, ernsthaft, wo? Also, ich check überhaupt nix. Und sehr horrorig, muss ich jetzt ganz ehrlich gestehen, war's bis jetzt ja noch net. Aber ich glaub, mir haben noch net einmal das Intro durch. Bin grad einmal aus dem Raum rausgekommen und hab zwei Räume übersprungen und das Omni-Tool gefunden. Okay, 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 okay. Hat eine nette, bedrückende Atmosphäre. Dann geben wir mal Gas. Einfach mal den Lichtern noch. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Keine Ahnung, was wir hier tun. Da ist aber ein Kreis. Lambda. Okay, Lambda. Find a shuttle to Lambda. Wir müssen ein Shuttle finden. Eine Monorail wieder mal. Ja, gehen wir halt einfach einmal den Weg halt da noch. Geht da was? Offensichtlich net. Ich hör en Wal schreien. Also, wir haben da in irgendeiner Unterwasserstation. Das ist einmal alles, was ich bis jetzt weiß. Und da passieren seltsame Sachen. Warum haben wir aber da, wenn wir einen Gehirnscan durchführen? Okay, die Fischerl, schöne Fischerl. Schöne Fischerl. Meter mache, Birger, Meter mache. Okay, da vorn fahrt irgendwas umeinander, das gefällt mir gar net. Wieder irgendwelche Psychopathenviecher umeinander rennen, die wo mir nachstampfen. Und zuerst wie ein Gichtel in der Beckschicht umeinander stehen und dann. Okay, oh, ein Knöpferl, ein Knöpferl. Zuhören. Come in, Theta. Theta, bitte kommen. Starsky! Starsky! Amy, where are you? The fields. I had to leave. Is Carl with you? Carl! To help. Hold on. You got the power automated, right? The plant is safe? We need the power to keep the sites running. Oh, fuck the power! Fuck you, Strasky! Fuck you, Strasky. The machine killed Carl. Ah, shit. All right, calm down. It'll be okay. Can you get back to Theta? Yeah. I think so. I'll head for the shuttle, the aux. Good luck, Amy. Rooting for you. Ich kann aber nix anfangen mit dem, was mir die Leute da sagen. Ich weiß nicht, wer da mit wem redet. Ich hab immer noch nicht so ganz gecheckt, wer wirklich Theta und der Rest ist und überhaupt und sowieso. Und jetzt geht's tiefer runter. Ich weiß nicht, ob ich tiefer runter mag. Schöne Fischerl. Oh Gott, na. Was ist das? Was ist das für ein rotes Ding? Rot gefällt mir nicht. Geh weg, ich lauf einfach. Du bist real, du bist real, bitte gib mir etwas gegen die Schmerzen. Was ist denn jetzt passiert? Was war denn das jetzt? Bin ich jetzt gestorben? Bin ich jetzt gestorben? Oder hat er mich jetzt irgendwo hin teleportiert? Leute, ich check überhaupt nix. Ich wiederhole, ich check überhaupt nix. Da haben wir. WTF. Wo ist jetzt der Roboter hingegangen? Was? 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 Was ist da? Ich bin so verwirrt. Ich weiß nicht, was das ist. Was mache ich hier? Wer bin ich eigentlich? Und der soll abhauen, Roboter, verpiss dich, du, mag ich nicht mehr. Nein, geh weg. Geh weg, geh weg, geh weg. Warum versteckst du dich? Herr Meier, spontan zu Subnautica gewechselt. Ja, ich bin mir auch nicht so ganz sicher. Ich bin mir nicht ganz sicher, was wir da. Oh, da leuchtet was grün, da müssen wir hin. Da, wo's grün leuchtet, das ist gut. Upsilon B. Was ist da schon wieder? Was tut das? Tust du mir weh? Hey, wehe, du tust mir weh, ich hab dich befreit. Wer oder was bist du? Hallo. Kann ich mit dir kommunizieren? Was los? Was los? Wo muss ich denn hin? Wo in Gottes Namen muss ich denn hin? Upsilon B. Ich muss nicht nach Upsilon B, ich muss nach Lambda. Servus, ich bin der Birger, ich darf gern so machen und hier nach Lambda, verstehst mich? Also ich bin unschlüssig, was wir mir hier tun. Also, keine Ahnung. Also nix gegen die Atmosphäre in dem Spiel und so, das is schon geil gemacht, aber ich versteh nicht, ich weiß einfach nicht, was passiert. Also ich weiß einfach nicht, ich weiß einfach nicht. Ich weiß einfach nicht, was wir hier tun. Ich weiß ja nicht, wo wir hier sind. Wo? Der Roboter ist bös. Der Robotermann ist böse. Den Robotermann, den wollen wir nicht. Haben wir jetzt da quasi so eine kleine... Da rennen wir jetzt einfach vorbei. Müssen wir ihm da noch hin? Ja, aber ich krieg aber so komische Schlaganfälle, wenn ich dem Typen nachlauf. Das gefällt mir gar nicht. Und rote Lichter gefallen mir auch nicht. Oh, da schaut's nach was aus. Achtung, Kinder, da schaut's nach was aus. Shuttle-Station, aber Y irgendwas. Was ist das da? Was? Ah, er regelt das. Ja, oh, er ist unser kleiner Buddy. Unser kleiner Buddy. Schweißt auf. Schweißt auf den Shit. Oder schweißt das zu. Ich bin mir nicht sicher, was er tut. Ich hab keine Ahnung. Ja gut, aber da geht zumindest einmal ein Türl auf. Das ist ja mal ebbes. Well, thanks, little guy. Na, danke, kleiner Kerl. Thanks, little guy. Und jetzt schwimmt er davon. Ja, gut. Da muss ja was gehen dann. Multitool, rein damit! Mit Omnitool schwenken. Ich schwenke, schwenke, schwenke. Zugriff gewährt. Was passiert jetzt? Haben wir jetzt in der nächsten Station drin, oder was? Ich check überhaupt nix. Ich check überhaupt nix. Da putzen wir uns lieber mal selber. Ich hab keine Ahnung, was wir hier tun. Bis jetzt war das spaßigste Sache in der Welt. Oh, dann hoffen wir mal, dass das Shuttle funktioniert. Oh Gott, jetzt wird's aber blutig, jetzt wird's aber blutig finster, gell? Wo hab ich eine Taschenlampe her? Das ist also die Hauptfrage, die wir uns stellen. Wo hab ich eine Taschenlampe her? Zuhören. Stroski! Theta, bitte kommen! Was? Hey, ich kann nicht! Stroski! Ich bin beim Shuttle! Aber es sieht nicht gut aus. Die Lichter flackern wie verrückt. Ich glaube, der Stromregler ist defekt. Schon wieder Stromregler? Möchtest du mich vielleicht am Arsch lecken mit deinem Stromregler? I have to fix it. Warum bin immer ich der Volldepp, der Sachen richten muss? Warum? Was war das? Ich kann dich nicht hören. Keine Sorge, ich werde das reparieren. Irgendwie. Irgendwie. Also das Einzige, was mich wirklich jetzt massiv grad bei der Stange hält, ist, dass mich wirklich interessiert, was da los ist. Aber so wirklich horrormäßig ist das Ganze noch nicht recht viel gewesen. Zu wenig Strom. Okay. Das heißt, ich muss den Strom einschalten. Wo? Okay. Aber wir haben ja gerade Taschenlampen gekriegt und das heißt für mich so viel wie, es geht dann wahrscheinlich gleich der Scheißdreck los. Wahrscheinlich geht jetzt dann gleich der Scheißdreck los. Einfach mal, wir rennen jetzt da einfach mal rum. Es geht ja eh immer bloß in eine Richtung irgendwie. Und druck da ein paar Schalter und jetzt schauen wir mal. Schauen wir, geben wir ihm noch eine Chance. Seien wir gnädig, geben wir ihm noch eine Chance. Okay. Hey, are you? Don't hurt me. Don't hurt me? Birko! Zur Not gibt's ja noch eine Kamera. Noch nicht. Aber wie sagst, die nächsten Teile kommen mit Sicherheit. Can I help? It won't let me die. Sie lässt mich nicht sterben. Nichts darf hier sterben. Nothing is allowed to die. Okay. Gleise offline, Sicherheitssystem offline, Stromversorgung, Reserven. Wenn ich das Ding jetzt ausschalte. Oh, Ja, wer will denn so leben? Hallo, ich hab der Frau en Gfallen do. Tschernobyl-Viech. Ah, Stromversorgung stabil, Strom an, ab zurück. Gut. Also, es hat schon en strangen Flair, das Spiel. So is es net. Aber es is noch net sehr horrorig. Irgendwie. Na, ich weiß aa net. Ich weiß aa net, was ich davon halten soll. Mir haben aber aa noch net lang gspielt und haben noch net wirklich weit kommen. Muss ma aa mal dazu sagen. Jetzt gehn ma mal zurück. Normalerweise müsst jetzt für unser Monorail-Viech da der Strom an sein. Da geht's weiter. Alles klar. Na, da sind ma kommen. Okay. Strom aus. Strom an. Mach mal ein wenig Licht da, mir is das da zu finster, Kinder. Okay. Shuttle Error, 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 Error. Was soll das jetzt heißen? Okay, Shuttle Y, wir müssen nach Lambda. Wir brauchen Shuttle 01. Shuttle 01, mach mal die Tür auf. Tür auf! Kann ma da die Tür net aufmachen? Mach mal auf. Also kann ma da die Tür net aufmachen? Kann ma da die aufmachen? Ja. Was haben ma da? In Gottes Namen, was soll mir das sagen? Schrauben, sieben Muttern, Teile, Teile, Teile. Was soll ich da damit? Nix, weiß ma net. Das da brauchen ma. Oh, was is das? Machen ma PDA, PDA, Tablet. Manifest. Shuttle Beat. Route YB Theta Pr. Auffahrtsdatum, Gegenstände, Ticket, bla. Aufschlagsereignis. Am Morgen bis schlug der Komet Telos. Das könnt jetzt einmal vielleicht ein bissel aufschlussreich sein. Jetzt pass auf. Am Morgen des heutigen 12. Januar schlug der Komet Telos um 5:13 Uhr Ortszeit in den Pazifischen Ozean ein. Dieser Aufschlag ist eine der stärksten Kollisionen, die jemals in der Geschichte der Erde aufgezeichnet wurden. Alles deutet darauf hin, dass die Erdoberfläche völlig verödet ist und kein Leben mehr erhalten kann. Die einzigartige Position der Pathos 2 hat unserem Personal unvergleichliche Sicherheit geboten. Es ist zwar einigen Strukturschäden gekommen, jedoch, Scheiße, wo sind wir jetzt stehen geblieben? Jedoch wurden keine Todesfälle berichtet. Der schwerste Verlust war die Wetter- und Kommunikationsstation auf der unbemannten Oberflächenplattform Omega, was unter den gegebenen Umständen ein vergleichsweise geringer Preis ist. Theta wird im Notfall-Meeting abhalten, um die Zukunft der Pathos 2 und damit letztlich der ganzen Menschheit zu besprechen. Weitere Informationen diesbezüglich folgen in Kürze. Aufseher Ding. Also offensichtlich ist ein Komet eingeschlagen in dieser ganzen Geschichte. Okay, an der Erdoberfläche gibt's nichts mehr. Video abspielen. I guess it's a good thing we never had any kids. Hard enough looking my parents in the eyes. They're going to a bomb shelter upstate, by the way, along with your dad. I'm guessing someone will help them send you a message somehow. I mean, I hope they will. Hell, I'm not even sure you'll get this message. If you do, I want you to know I never blamed you for following your dreams. It just... Wer ist der? I was just mad it didn't fit better with what I imagined our lives would be. I really wanted the picket fence, big family, you know? I guess what I'm trying to say is, I'm proud of you. And even though it's been difficult to be separated from you, I regret nothing. Zu viel Gelaber, ich sag's dir, wie's is. Da wird mir zu viel gelabert, da wird mir zu viel gelabert. Ich weiß überhaupt nicht, was da los ist. So, kann man da sonst noch irgendetwas tun? Es muss doch das Ding da aufgehen, das gibt's doch nicht. Es ist zugesperrt. Jetzt ist es aufgegangen. Okay. Okay, okay, okay. Was ist das da? Pathos 2, flutbare Luftschleuse, Reparaturset, Duplexpumpe, Mehrzweck, schieß mich tot. Ja, gut. Was soll jetzt da machen? Omnitool. Ah, da muss ich. Omnitool, Omnitool einstecken. Shuttle J6 activated. Standing by. Knöpferl drucken. Ach, und jetzt können wir da umeinander fahren. Versteh ich das richtig? Tau, Vieh, Ding, um Gottes Willen, Alter. Transportterminal im Besucherzentrum. Ja, ab nach Lambda. Abfahrt Lambda. to Pathos 2, your expressway to the stars. What started as a thermal mining operation in the 60s has now become home to the Omega Space Gun, the world's most affordable way to launch satellites and deep space probes. Was? Herr Gamsblut, bin grad heimgekommen. Jetzt kenne mer nimmer aus. Schlag's jetzt morgen aa wieder auf. Running longer than a marathon. Werden mer gleich drüber schwatzen, wenn mer in Lambda angekommen sind. Without risk of damaging the payload with risky combustion. The station spans multiple sites and has a diverse staff of engineers and scientists. Together, they are able to produce, assemble, and launch the world's most sophisticated spacecrafts. In addition to our principal operation, Pathos 2 is also the home for multiple Was, muss ich mir das jetzt 1 Minuten 16 lang anschauen? Also ich weiß es aa net. Including hydroculture, turbulence, and deep sea construction. We are now leaving Da wird jetzt ein bissel erklärt, was eigentlich los ist. Wen's interessiert, aufpassen jetzt. Pathos 2 shipping dock and transportation hub. There you will be able to find shuttle trains leading to all the other parts of the station. And transport to the surface. Und jetzt fahren wir minutenlang mit dem Scheißding da umeinander, oder was? Hauptsache, wir sitzen schon wieder in Monorail. Warnung, Gleis blockiert! Das war so klar, dass wieder irgendwas net hiehaut. Herr Prems, wenigstens musst net die ganze Zeit Aufzug fahren. Das stimmt, das stimmt. Lieber fahr ich Monorail wie Aufzug. Das ist wahr. Her mit dem Omnitool. Herr Trolloc, Sie ist leider erst zu spät dabei. Ja, nix passiert, vergelt's Gott für deine 3,33. Leider Gottes muss ich dich jetzt allerdings enttäuschen. Weil wie's an der Stell weitergeht, das werden wir nächste Woch außerfinden. Wenn mer's überhaupt außerfinden. Und da werden wir uns jetzt noch schnell eine Viertelstunde unterhalten. Ich hoff, da ist keiner bös. Ja? So, also, Fazit Nummer 1. Ich glaub, mir sind noch net recht weit gekommen. Okay? Spiel hat eigentlich keine schlechten Bewertungen. Bis jetzt macht's allerdings noch einen sehr langweiligen Eindruck. Ja, bis auf ein paar vereinzelte Stellen. Ich glaub, mir sind noch net recht weit. Aber wenn das so bleiben sollte, mir geben dem Spiel noch eine Chance, und zwar nächsten Montag. Denn in Zukunft wird das folgendermaßen ausschauen, zumindest bis ich die ganze Streamerei hier wieder beende, zumindest in dreimal in der Woch, ja, weil ich wollt ja damit nur die Zeit überbrücken, so ein bissel, bis ich wieder richtig Bock auf Videos hab, bis ich wieder Zeit auch für Videos hab, ja, bis wir unten fertig sind mit der Renovierung und dem ganzen Scheiß und so weiter und so weiter. Dann hört es wieder auf mit Montag, Mittwoch, Freitag Streamerei. Und über den Sommer sowieso. Ja, da werden wir eine kleine Sommerpause einlegen und überhaupt und sowieso. Und ich kann mir das so vorstellen, momentan werden wir Folgendes tun. Montag spielen wir Soma. Mittwoch spielen wir Shadow of the Tomb Raider. Und Freitag, wenn ich da bin, spielen wir Sekiro: Shadows Die Twice. Okay, ist das okay? Warum wir heit streamen am Dienstag, hat folgenden Grund, weil ich gestern einfach net da war, weil ich keine Lust net gehabt hab. Und hab mir gedacht, hey, weißt du was, schalt mer heit ein, weil heit hab ich Lust gehabt auf ein neues Spiel, auf Soma. Was mich in dem Spiel jetzt grad so ein bissel vorantreibt, ist, weil mich wirklich interessiert, was da los ist, ja. Ich check überhaupt nix, was los ist. Da wird weder was erklärt, was wir tun müssen, noch was ist da los? Keine Ahnung. Ja. Herr Geibüffi, Renovierung. Ja, ja, ganzen Tag alles in der Gegend umeinander schießen und ja, so schaut bei mir Renovierung aus. Das hilft ja sowieso net. So. Dann, um das vielleicht noch, merci für deinen Euro, merci auch für alle anderen Euros, weißt du eh, was ist. Dann, um das so ein bissel zu erklären, ja, weil die Stimmen immer lauter werden mit „Wollen wir wieder Videos?“ Regel Nummer 1. Ich werd weiterhin das alles so machen in meinem Kanal, wie ich das für richtig halt. Je lauter ihr schreit, was ich tun soll, desto weniger tue ich, was ihr meint, laut schreien zu müssen und verlangen zu wollen und was auch immer. Ja, das ist mal das Allererste. So, dann. Deswegen also Sachen wie gestern, wenn ich auf die Nacht keinen Bock zum Streamen hab, dann hab ich keinen Bock zum Streamen. Das muss auch bitte, bitte, bitte in jedem Einzelnen, vor allem Leut, die Geld investieren, also investieren ist das falsche Wort, weil investieren beinhaltet, dass ich mich irgendwem gegenüber verpflichte, irgendwelche Sachen zu machen. Ja? Ich hab schon vell gesagt, was ich tu, und hab's dann net da. Und dann hat das immer denselben Grund, ich hab keinen Bock. Fertig. Wenn ich an einem Montag einmal keinen Bock net hab, dann hab ich keinen Bock. Dann zwing ich mich ja net. Weil ich erstens euch net antue, dass ich mich dann daher setz und ihr merkt's mir 2 Stunden an, dass ich keinen Bock net hab. Und das ist das Allerwichtigste. Ja, das ist immer das Allerwichtigste. So, dann ist mir natürlich klar, ich hab gesagt, ich hör net mit Videos auf, und ich hab auch net mit Videos aufgehört, ja. Es hat zwar Zusammenschnitte gegeben, es hat dreimal in der Woche einen Stream gegeben, es hat ein Kruzifix sogar gegeben, mit dem hab ich eigentlich überhaupt net geplant und gerechnet, weil ich eigentlich überhaupt keinen Bock net gehabt hätt. Aber jetzt ist er drin. Mittlerweile denk ich schon drüber nach, ein Kruzifix über den scheiß Artikel 13 und über den Fassidioten zu machen. Schauen wir mal. Und wenn wirklich das Allerschlimmste, was da kennt, wenn wirklich einmal kein Stream net kommt oder kein Stream um 5 Uhr Nachmittag angekündigt ist, ja, als Vorschau, da kriegen's die meisten ja eh schon mit, dann kommt auch keiner, okay? Dann kommt auch keiner. Und dann hat das schon seinen Grund. Entweder hab ich keinen Bock oder ich hab keine Zeit oder es ist irgendwas dazwischen gekommen oder mein PC ist einmal kaputt, es kann ja auch mal irgendwas Technisches sein. Ja, geil, Bifi, Birger, alles flauschig. Nur wenn freiwillig da bist, ist für die und uns schön. Wer's net checkt, mei. Ich hab natürlich ein schlechtes Gewissen dann. Es ist schön, dass du das sagst. Die meisten sehen das aber natürlich net so. Ich versteh ja irgendwo, ja. Ich möcht halt auch, wenn vor allem, ich sag, ich geh jetzt mal von Mitgliedern aus, ja. Die legen hier 5 Euro regelmäßig auf den Tisch. Ich bin mir darüber bewusst und es sind ziemlich viel Leute. Und natürlich hab ich da ein schlechtes Gewissen, wenn ich dann mittendrin sag, ich hab keinen Bock. Aber ich bleib für immer und ewig meiner Philosophie, mit der ich angefangen hab, treu. Ich mach nur, wenn ich Bock hab. Und das wird sich auch nicht ändern, selbst wenn Leute dafür Geld zahlen. Okay? Das ist mir ganz wichtig und ich hoff, dass mir da einfach keiner bös ist. Und ich mag mich da auch nicht in jedem Video, in jedem Stream 25 Mal rechtfertigen müssen. Und das Allerschlimmste, was da kennt, ist dann anzufangen, zum fragen, ist heut kein Stream? Wann ist denn der Stream? Wo ist er? Um 8:45, wenn um 8:45 noch kein Stream online ist, dann kommt auch keiner mehr. Und fertig. Ja, aber man kann's nie jedem recht machen. Aber ich möcht, dass ihr wisst, irgendwann, ich schätz so um Ostern rum, ja. Um Ostern rum werd ich mir mal 2 Wochen Urlaub nehmen, da hab ich auch in meiner Arbeit 2 Wochen Urlaub. Dann werd ich mir auch mal 2 Wochen vollkommene Auszeit nehmen von dieser ganzen YouTube- und Stream-Geschichte. Und dann in der Zeit werd ich mir mal überlegen, wie das über den Sommer weitergeht, ja. Über den Sommer ist generell YouTube, Facebook, egal wo, niemand recht aktiv. Da muss ich auch nicht recht aktiv sein. Da bin ich mir ehrlich gesagt selber ein bissel verärgert drüber, dass ich da letztes Jahr so viel Pulver verschossen hab und so viel Videos ausgehauen hab, dass wenn ich die ein wenig gestreckt hätt und die alle im Winter gebracht hätt, hätt das viel mehr gebracht und mir wären mir viel mehr Leute als jetzt. Mir sind mir unendlich viel Leute, ja. Sauber zu viel eigentlich für mich. Ich hab's immer noch nicht verdient, dass mir so viel Leute zuschauen mit dem, was ich mach. Aber ich hör nicht auf. Das ist immer das Allerwichtigste. Das Allerwichtigste ist, euch zum Sagen, ich hör nicht auf. Ja? Auch wenn irgendwann einmal eine Durststrecke ist, wenn ich mal ein bissel eine Auszeit nehm, mal keine Videos regelmäßig kommen und die Leute, die dann umeinander jammern, so mit, ja, mach mal wieder was anderes und nicht die Zockerei, das war mir von Anfang an klar, dass das passieren wird. Das war klar. Mister Max, so schön war's, schöne Woche, bis zum nächsten Mal. Die Putzkolonne ist immer da, da hilft nur noch der Dampfreiniger. Ich hab den Insider schon verstanden. Da werden wir uns kurz einmal schnell noch im Discord schreiben, was da los war. Der Karl-Josef Spatzenfongler, Spatzenfongler, Fotzenspangler schreibt Hashtag bayerischer Gronkh. Ja, na, das ist krass. Zu viel der, wie soll ich sagen, gibt's eigentlich andere Mundart-Streamer, die, ich mag das jetzt eigentlich nicht so sagen, aber die ähnlich groß sind, die ähnlich im Schnitt wirklich 800, 900 Zuschauer haben? Gibt's das? Wenn sich jetzt Leute wieder auf Twitch fragen, wo haben denn 800 Zuschauer? Ja, auf YouTube nämlich. Also wenn man YouTube und Twitch zusammennimmt, dann waren wir halt im Schnitt 800, 900 Leute konstant. Und am Anfang sogar teilweise 1100, 1200. Bis dann gleich gecheckt haben oder bis sie gesehen haben, okay, das Spiel ist nicht so. Herr Fint-Fan! Mister Fint-Fan, zu soll-später Stunde vielen herzlichen Dank für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Bitte einmal in den Chat hinein. Habe du, Herr echter Reisinger, nicht. Nee, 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 nicht für das heut. Ah, Mann. War wieder ein schöner Stream, es gehört mehr Birger-Merch gekauft, damit ich ein Birger ein neues Headphone kaufen. War wieder a scheener Stream. Es gehört mehr Birger-Merch kauft, damit sie der Birger a neues Headphone kaffa kau. Ich bin wirklich, was das betrifft, vergelt's Gott für dein Zehner. Ich reg mich nimmer so auf, wie das damals war. Was heißt aufregen, sowieso nicht. Vielen, vielen herzlichen Dank. Ich kann mir genügend Headsets davon kaufen, könnte ich, wenn ich das wollte. Ich investier, wenn, dann wirklich in die Sachen tatsächlich, ich investier das in Spiele. Natürlich, gut, Soma hat jetzt 3,50 Euro gekostet, da is nicht viel hin. Aber Tomb Raider kosten gepflegte 30 Euro, Sekiro kostet gepflegte 50 Euro. Weißt, da geht die Kohle hin. Ja, zu einem Teil. Zum anderen natürlich in Equipment. Herr Dasi Junior, hast du doch ein neues Headset gegönnt? Spendenaufrufe haben was gebracht. Nein, hab ich nicht tatsächlich. Das Headset ist eine Spende von einem Kumpel, der sich ein neues Headset gekauft hat. Der hat dasselbe wie ich, das Artemis 933. Bloß sagt er, dass das nicht gescheit funktioniert. Also bei mir funktioniert's einwandfrei. Es ist nagelneu, auf gut Deutsch gesagt. Und das hab ich ihm für geschissene 10 Euro, hat er's mir geschenkt, auf gut Deutsch gesagt. Basti, vergelt's Gott. Der Andi schreibt, hab erscht en 100er im Shop lassen. Da ich leider Gottes eiere Bestellungen nicht seh, wer das ist. Übrigens, das machen wir jetzt als Schlusswort. Wer Bock auf mein Merch hat, es gibt da dieses eine Gaming-T-Shirt, das mir aus Dead Space, ich bin Programmer, gibt's jetzt übrigens auch, hab ich heut nicht an, aber beim letzten Mal irgendwann, für die Leute, die es nicht mitgekriegt haben, geht's auf birgerwear.de. Anstatt dass ihr so viel Spenden da lasst, kauft euch ein T-Shirt im Shop oder so. Da krieg ich auch was davon und ihr habt's was davon. Ja? Ihr habt's tatsächlich was davon. Da muss man nicht, keine Ahnung, ich weiß es auch nicht. Naja, der Gamer 2001 schreibt: Birger, kommen auch Indie-Horrorspiele? Liebend gern. Es gibt keine Vorgabe, was wir mir hier spielen. Außer so ein bissel, dass ich für mich selber entscheid, was ist vielleicht am sehenswertesten für den Stream und am unterhaltsamsten für Leute, die auch nix mit Zocken zum tun haben und die mich nicht wegen dem Zocken abonniert haben, was nicht viel Leute sind, ja, ich wir nicht wegen dem Zocken abonniert. Außer vielleicht während des Streams, wenn jemand vorbeischaut und findet das gut. Was ist denn los mit dir? Sven! Mister Sven, Mister Sven, Mister Sven, Mister Sven, Mister Sven. Der Sven hat hinter A ein gutes A, das gute A. Mister Sven, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Herzlich willkommen. Bitte einmal in den Chat hinein. Habe Mister Sven. Und vielen, vielen Dank für eine Mitgliedschaften an dieser Stelle. So, Feuerwehr to Feu Feu. Ich grüße die Leute. Wie viel sitzen da? 30 Mann. 30 Mann. Die ganze Feuerwehr. Was? Fent Fan, vergelt's Gott für deinen Zwickel. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Vergelt's Gott für alles, die Leute. Special Greets an den Feuerwehr to Feu Feu und sein 30-Mann-Squad. So, mit was? Sebi Zockt schreibt, kommt noch mal Metro Exodus? Leider nein. Das Spiel hab ich leider Gottes ein bissel unterschätzt. Das stinkt mir ein bissel. Das hab ich privat durchgezockt. Falls jemand interessiert, mit schlechtem Ende. Und es war ein saugutes Spiel. Kann ich jedem nur empfehlen. Da wird noch am Anfang ziemlich viel Laber, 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 Laber und ich hab mich halt nicht auskennt. Und dann nimmt's eine sehr lineare Haltung an, wenn man das will. Und es war ein Top-Spiel. Kriegt von mir 8 von 10. Warum's die Abzüge gibt, das erzähl ich euch anders mal in einem Blödschmatz-Freitag, da wo wir einfach über alles schmatzen, über was wir lustig sind. So, jetzt ist 2 Minuten vor 10. Heut war's, wenn ich den heutigen Stream selber so ein bissel bewerten müsste, dann war's eher so mittelmäßig, weil Soma nicht so ganz gezogen hat. Aber mir geben dem Spiel nächsten Montag noch mal eine Chance. Wir sehen uns morgen Abend um 8 mit Shadow of the Tomb Raider. Until Dawn war lustig. LG, neu, ja, ist aber PlayStation. Ist PlayStation und ich stream nur am PC. Sonst hätt mer's schon lang gespielt. Ja. Was soll ich sagen? Wir geben dem Spiel nochmal eine Chance mit nochmal 2 Stunden. Ja, vielleicht zieht's nochmal ein bissel an Spannung an. Mich interessiert auch, was da in dem Spiel überhaupt los ist. Ansonsten geht's weiter an Mittwochs mit Shadow of the Tomb Raider. Da fangen wir morgen an damit, um 8. Und am Freitag, wenn ich da bin, Freitag ist momentan unregelmäßiger Stream, dann geht um 8 die ganze Geschichte weiter, wenn ich noch Lust hab, mit Sekiro: Shadows Die Twice. Ja, wo ich momentan übrigens privat an einem Endboss angekommen bin, wo ich glaube, ich nimmer weiterkomme. Die Nonne, falls jemanden interessiert, falls jemand auch Sekiro spielt. Ja, was soll ich sagen? Ansonsten bin ich natürlich für jeden Vorschlag für Spiele offen. Wenn ihr, egal was das ist, außer es ist Fortnite und Minecraft, das wird hier nicht gespielt, dann bitte kommentiert's das unter das Video, wenn der Stream zum Video, unter irgendwelches Video, das ist scheißegal, ich les jeden Kommentar, egal wo er steht. Und haut's alles raus. Ich bin nichts abgeneigt, wenn was dabei ist, wo ich mir denk, hey, das kann unterhaltsam sein, dann her damit. Und morgen schauen wir uns einmal Shadow of the Tomb Raider an, was das so kann. Und ja, Dann wünsch ich eich jetzt noch en schönen Abend. Ich werd mir jetzt noch was zum Essen mache. Hoff, eich hat's trotzdem Spaß gemacht, aa wenn's vielleicht bloß so e bissel mittelmäßig war. Und dann schaue mer mal einfach, wie's morgen weitergeht. Bis morgen um 8, Leit. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank fürs Weitersagen. Special Greets nochmal an die Feuerwehr 55 mit 30 Mann, die irgendwo sitzen, und an alle anderen, die irgendwo in den Hütten sitzen. Vielen Dank an meine Mods, vielen Dank an alle Mitglieder, vielen Dank für jede Donation. Wir sehen uns morgen um 8. Haut's eich eine, habe die Ehre. Habe die Ehre. Bis morgen.